Ҫынсем ҫитсе илнӗ чухне мӗнле час хӗлле вара поддержку. Ҫынсем питӗ лайӑх сирӗн. А ку чукунра мӗскер унта? Пурте пултарнӑ. Тӗрлӗрен. Уява илем кӗртесшӗн эпир. Вот ҫакӑн пек апат-ҫимӗҫ пӗҫересси вӑл пирӗн ачаран вӗренет чӑваш хӗрарӑмӗсем. Вот так малалла хӑйсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Ан хамӑр калатпӑр. Аха. Хисепӗм те чысӑм ҫиттӗр сире, хаклӑ тӳресем, хаклӑ хӑнасем. Чӑваш мӗн авалтан сумлӑ та хаклӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, ҫӑкӑрпа тӑварпа мар, ҫӑкӑрпа, чӑкӑтпа, кӑпӑклӑ сӑрапала кӗтсе илнӗ. Тархасшӑн тутанса пӑхсамӑр пирӗн тарпа пиҫнӗ техӗмлӗ те тутлӑ ҫӑкӑра, чӑкӑта. Сӑрине тыт. Каҫар. Веҫех хамӑр тунӑ. Чӑкӑтне ҫисе курӑр-ха. Вырӑссем ҫӑкӑрпа тӑварпала, а чӑвашӑн мӗн авалтан чӑкӑтпала, ҫӑкӑрпала кӗтсе илнӗ. Сӑрине ҫисе пӑхӑр. Сӑра пире. Канаш тӑрӑхӗнче ӳснӗ урпаран пӗҫер вӗретнӗ сӑра. Килте пӗҫернӗ хамӑр тунӑ. Таран вӗреттетне илеппӗр. Тархасшӑн. Эпир сире халь кӗтсе илеп. Пӗлместӗн, пӗлместӗн. Юрлаттарар-ха, пӗлмерӗ. Калине юхать текен ҫук, анне эсӗ пулмасан, мӗнле пурӑнан текен ҫук. Эс пӗлмен, эс тепре качака. Качака тус, ҫыртӑр-ура. Наш пире. Мӗн пултарать Алтанла. ҫимӗҫ пулмалла. Ак хӗрсем килет улаха ларма тата. Кунталла иртер хӗрсем. Хырши ҫине ярса кӑмакана лартӑмӑр. Питӗ лайӑх. Тутлӑ пуль-ке? Питӗ тутлӑ. Касса ҫитерӗр-ха, шишӗ. Чи малтан хӑвӑр муниципаллӑ округ председательне ҫитерсе пӑхтарӑр, ертӳҫине. Шишӗ илсе килсе-ха, тӳртен. Ӗне ырри пӗҫерсе кӑтартни, икӗ тӗслӗ ӗне ырри пӗҫерме пулать. Ӗне пурласан ик-виҫ хут сӗте ӗне сӗчӗ шӑтратса ҫитсессӗн тин вара пӗҫереҫҫӗ. Ӑна е чӳлмекре, е кастрюльте пӗҫереҫҫӗ. Апачӗ унӑн куна эпӗ кӑмакара пӗҫернӗ. Диетической. Ҫакна вара ӗне ырри пӗҫернӗ вӑхӑтра пӗтӗм ачасене кӑштахран йышнисем пуҫтарса апат ҫитернӗ. Ӗне ырри пӗҫерсессӗн пурӑсем таса пулчӗ тесессӗн ӗнесене ҫитернӗ, кӗрекесене те сӗрсе янӑ. Кӑштан яваплӑ та. Питӗ тутлӑ сӑрине пӗлеҫҫӗ. Чи хаклӑ тутӑ. Ӗни таса пултӑр. Ӑрушӗ таса ӳстер. Эпир те паян пирӗн пайта чӑваш сӑрипе тата ҫӑкӑр-тӑварпа килтӗмӗр. Шупашкар муниципаллӑ округӗнчен чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан хӑнасене тарават пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир паян ҫак йӑлана асанне, асаттесен йӑлине пӑхӑнса хамӑр несӗлсене малалла тытса ҫак сӗтеле хамӑн ачасемпе хатӗрлерӗмӗр. Вӗсем мана пулӑшрӗҫ. Шел пулин те, ҫакӑн пек сӗтел пирӗн халӗ кашни кун пулмасть. Эпир хӑнӑхнӑ ӗнтӗ магазин апатне ҫиме. Ҫакӑн пек сӗтел ирех тӑрсан тутлӑ шӑршлӑччӗ. Эп астӑватӑп, манӑн асаннесем пире сӗтеле пулӑшма, сӗтеле хатӗрлеме анне те, 73 ҫулхи анне те вӗрентсе пычӗ. Сӑрине мӗнле тумаллине, хӑмлине мӗн чухлӗ ямаллине веҫех каласа тӑчӗ. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн ҫӑкӑра, ас тивсе пӑхсамӑр пирӗн сӑрана, ахальтен мар чӑваш хӑмлине симӗс ылтӑн теҫҫӗ. Хӑмлине шеллемерӗмӗр, пылакне шеллемерӗмӗр. Мӗн ӗнтӗ чӑвашсен пирӗн хуран кукли, хуплу, шӑрттан, ҫӑмарта хӑпартни. Ҫакӑ пурте пирӗн сӗтел ҫинече паян. Уйран хамӑр алӑпа тунӑ тархасшӑн тутанса пӑхсамӑр. Эпир хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сире килӗшессе шансах тӑратпӑр. Куратӑр пулӗ, Венера Михайловна вӑл тытса пырать авалхи вӗрентнине, асламӑшӗсем такам вӗрентсе пынине халь хӗрне ун ҫӑкӑрпа тухма вӗрентет. Ҫакна сӗтел мӗнле тумаллине, апат-ҫимӗҫ мӗнле пӗҫермеллине хӑнӑхтарса вӗрентсе пырать. Ку ывӑл-и сирӗн? Ку ывӑл. Вот пире Настя. Тутанса пӑхсамӑр, чӑкӑчӗ, ҫӑмарта хӑпартни, хуплу пурте хамӑр пӗҫернӗ япаласем шӑртанӗ. Сӑрине ярса Давай. Тутанса пӑхмаллаччӗ сӑрине. Пирӗн аннен сӑри пек тутлӑ сӑра ҫуккӑ тетчӗ ҫӗлӗке. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хамӑр чӑваш йӑлипе хамӑр хӑнасене яланах ҫӑкӑр-тӑварпа, символ сӑрапа кӗтсе илетпӗр. Апла пулсан астивсе пӑхӑр-ха пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара тата символ сӑрана. Ҫисе пӑхатри? Тутанса пӑхӑр. Ҫӑкӑрне уна астивтермелле. Конечно, обязательно. Ҫӑкӑртан астивтермелле. Тӑрӑшсах пӗҫертӗм. Питӗ тутлӑ. Хӑвӑр та пултаруллӑ, ҫӑкри те тутлӑ пулнӑ. Ҫич ҫырма урлӑ каҫрӑмӑр. Вӑр аслӑ хура вӑрман витӗр тухрӑмӑр. Ҫич уй урлӑ каҫрӑмӑр, ял-ял витӗр тухрӑмӑр. Ҫак уява ҫитрӗмӗр. Чӑнах та, ҫитрӗмӗр. Аслӑ Турӑран иртмесӗр, авалхи йӑлана пӑрахмасӑр, хамӑр йӑлана ҫӗнӗрен илмесӗр Мӑнкун типпи эрнинче пӗҫертӗм эпӗ типӗ апат. Ҫичӗ тӗслӗ кукӑль пӗҫертӗм. Пӗтӗмпех типӗ те, типӗ. Купӑстине, кӑмпине, симпылсене, мӑн хӑярне. Паранкине, паланне, паланӗ вӑл питӗ сывлӑха, питӗ сиплӗ тесе калаҫҫӗ. Мӗн ӗмӗртен пӗрле унта. Унта улмипе палан те пур унта, пӗтӗмпех пур. Ҫисе пӑхма пултаратӑр. Чӑнах та, хатӗрлентӗмӗр, пӗҫертӗмӗр, илсе килтӗмӗр. Ҫичӗ цифра, ҫичӗ число чӑвашӑн вӑл чи хисеплӗ, асамлӑ. Ҫавӑнпа та ҫичӗ кукӑль пӗҫерсе килнӗ вӑл. Ҫичӗ тӗслӗ кукӑль. Купса купле. Пӗр аш та ҫук-ха. Ним те ан кулянӑр, тӑвансем. Ан кулян, ан кулянӑр, тӑвансем. Пирӗн пирӗн сумлӑ тӳресем. Ан кулянӑр, тӑвансем. Пирӗн аслӑ тӳресем. Шӑрттанне, аш куплине тата тутлӑ шӳрпине пирӗн Муркаш ҫӗрӗнче хамӑр аслӑ хӑнана кӗтсе илӗп ҫав тутлӑ ҫимӗҫсемпе. Тавтапуҫ. Маттурсем. Халь кӳршӗсем патне куҫар-ха. Хапӑл тӑватпӑр Сӗнтӗрвӑрри кӗрекине. Ыр сунса. Ыр сунса кӗрекене чӗнетпӗр пурне те. Чӑх какай, ой, куркайӑкран тытнӑран хуплуне те турӑмӑр. Сӗт турӑхӗ пулнӑран чӑкӑтне те турӑмӑр. Тутансамӑр, тӑвансем, ырӑ сунса. Ой, маттурсем! Тутансамӑр. Обязательно надо. Что надо попробовать? Яланах ку рожки. Нумаях мар. Какай нумайтарах. Чӑх пур вӑл, шӑмӑсӑр пулмасть. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем! Сирӗн пата ҫак Ҫӗрпӳ районне ҫӗр ҫывӑрмасӑр пӗтӗм вӑя хурса Ҫӗмӗрле муниципальнӑй округӗн Магарин тӑрӑхӗнчен ҫитсе килтӗмӗр, Саланчӑк ялӗнчен. Кукӑлӗсене те пӗҫертӗмӗр, икерчисене те турӑмӑр, ҫӑмартисене те пӗҫерсе килтӗмӗр, сӑрине те турӑмӑр тутанса пӑхма ыйтатпӑр. Ку хуплуя мӑшӑрпа пӗрле пӗҫертӗмӗр. Аш-какайне тирпейлеме мӑшӑрӑм пулӑшрӗ, чустине ҫӑрса хума Хам, хамах турӑм. Халӗ ӗнтӗ вара сире тутанса пӑхма ыйтатпӑр. Арҫын кукӑль касмалла. Халь сирӗн касмалла кунча черет сирӗн Халь касмалла кукӑле. Пахнӑ кузра тот калапӑр. Кукӑлӗ пысӑк тутанса пӑхмалла. Треугольника можно будет? Килте веҫех кӑмакарах пӗҫертӗмӗр. Кӑмакарах пӗҫертӗмӗр, кӑмака тытатпӑр, кӑмакара пӗҫер. Чустине йӳҫӗтсе, ҫӑрса, юрласа, ташласа мӑшӑрпа ҫӗрӗпе пӗҫертӗмӗр. Пӗтӗм вӑя хутӑмӑр ҫак кукӑльшӑн. Ку юратура пиҫнӗ кукӑль. Юратура пиҫнӗ. Мӑшӑр пулӑшать, мӑшӑр пулӑшмасассӑн кукӑль те пулмасть. Пӗрле пурӑнатпӑр 40 ҫул, таса, ҫаплах пурӑнасчӗ. Кунта, кунта тост калапӑр. Чӑваш Енре пур чӑнкӑ ченка, ӗҫне пара пуль ужин пӗр курка. Президента давай. Тутан тутанса пӑхӑр-ха, тутанса пӑхмалла. Йӗрки ҫанашкал, йӗрки ҫанашкал. Вот, пӗрре куна как арҫын пек вӑйлӑ ӗҫлени пулнӑ ӗлӗк арҫынсам. Утӑ ҫынна ҫималла. Ҫималла куна кассан тӑрӑр. Мӗн чухлӗ. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Валерий Леонидовичӑн вӑй-хӑвачӗ ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать тет ахаль те. Ҫавӑнпа хӑрать. Ҫавӑн пек пултӑр. Ҫавӑн пек пултӑрмалла та. Аха, ҫапла пултӑр. Девочки, Ырӑ кун пултӑр хӑнасем! Ырӑ кун тӑванӑмсем! Мӗн ӗлӗкрен авалтан Йӑх-несӗлтен пыракан хаклӑ сумлӑ хӑнана кӗтсе илнӗ пуҫ тайса. Иртӗр пирӗн тӗпеле, тутансамӑр чӑкӑтне. Пӗлтӗр Ҫӗрпӳ районӗнче тырӑ пулчӗ ӑнса, кукӑль хӑпарчӗ. Васкаса пӗҫерсе чусти лайӑх хӑпарах тур туса пӗтермелле мар, хӑпарать те хӑпарать чусти. Хӑнасене кӗтсе илес тесе тӑвансене пухса, така пусса шӳрпе турӑмӑр. Шӳрпе пӑшартӑмӑр та шӑрттан илсе килтӗмӗр. Тутансамӑр шӑрттанне, хак парсамӑр пикене, Ҫӗрпӳен хӗрарӑмне. Шӑрттан тума пачах та йывӑр мар. Питӗ ҫӑмӑл тума, анчах та вӑхӑчӗ нумай кирлӗ тутанса ҫисе пӑхиччен. Ӗлӗк чухне така ашӗнчен пӗҫернӗ. Така ашӗне туранӑ ӳпки, пӗверӗ, чӗри, вӗттӗн туранӑ ыхрапа, тӑварпа пӑтратнӑ та така хырӑмне, мӑн хырӑмне кӑларса ҫуса лартасатӑн та мих пек ҫӗленӗ те ҫавӑнта тултарса чиксе хунӑ аш какайне. Унтан пӗчӗк ҫулӑм ҫине пӗҫерме лартмалла та пӗр виҫӗ-тӑватӑ сехет пиҫет вӑл васкамасӑр. Вара пӗр икӗ-виҫӗ кун тӑратмалла. Питӗ аван шӑрттан пулать. Тутансамӑр шӑрттанне. Вара эпӗ ҫапла каласшӑн. Камӑн шӑрттан пӗҫерме килес килет, Ҫӗрпӳ тӑрӑхне килӗр вӗренме. Ял хуҫалӑх выльӑх тухтӑрӗ патне килме Надежда Геннадьевна ветврач вӑл, пулӑшать. Лайӑх какай, лайӑх аш-какай суйласа илме пулӑшатпӑр. Тавтапуҫ сывлӑхпа ырлӑхпа пурӑнӑр. Группа поддержки все Ҫын килсен кил-ҫурта хуплупа сӑйланӑ. Ҫӗнӗ ҫын кӗрсен кил-ҫурта ҫӑкӑрпа пил панӑ. Ҫӗнӗ кайӑк туянсан чӑкӑтне пуҫланӑ. Эпӗ те сирӗн патне чӑкӑтне пӗҫерсе килтӗм. Чӑкӑта мӗнле тӑваҫҫӗ-ха? Тӑпӑрчӑ ҫине хӑйма, Телефонсене шӑплӑ режима куҫарма ыйтатпӑр. Эс пурӑнаҫ-ши кун-ҫул пуҫламӑшӗ, Ачашлӑх, тараватлӑх йӑлтсанра. Мухтав та чыс сана, чӑваш хӗрарӑмӗ, Таса яту ялан тӗп вырӑнта. Савра пур аслати тата хӗвел кулли. Эс шалкӑм ҫумӑр, эсӗ ӑшӑ ҫил. Хӗрарӑм эсӗ ҫут тӗнчен чӗре таппи. Санра ҫемье ӑшши, санра пехил. Санра ҫемье ӑшши, санра пехил. Сӑваплӑран сӑваплӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, ӗҫчен те тараватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Сӑваплӑран сӑваплӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, ӗҫчен те тараватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Ачамсем, хӗрӗмсем, аслисем каланине хӑлхана чикме вӗренӗр. Итлеме йывӑр пулӗ те, пӗлме кирлӗ пуласса ан манӑр. Хушнӑ ӗҫшӗн турткаланса ан тӑрӑр. Ют ҫын пулӑшма ыйтнине илтмӗш пулса ан иртӗр. Ӗҫлени ҫыншӑн пулсан та вӗренни хӑвӑршӑнах пулать. Хирӗҫ пулакана салам парар, пуҫ тайӑр. Килӗшӳпе юратура пурӑнакан ачасем пиллӗхлӗ. Сӑваплӑран сӑваплӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, ӗҫчен те тараватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Сӑваплӑран сӑваплӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, ӗҫчен ырӑ, ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, аякран, ҫывӑхран пуҫтарӑннисем, пирӗн уява, паянхи уява илем кӳрекенсем. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе иртекен «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурсра сире курма ҫав тери хавас! Ҫак конкурс кӑҫалхипе пилӗкмӗш хут иртет. Кӑҫал конкурс икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗш тапхӑрӗ зонӑсенче Йӗпреҫ тата Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗсенче март уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пуш уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Йӗпреҫ муниципалитет округӗнчи Пучинке культура ҫуртӗнче регионсем шайӗнчи ял хӗрарӑмӗсен конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Паян «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурс Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртет. Чӑваш Республика тулашӗнчисен вара инҫет курав мелӗпе видеороликсемпе март-июнь уйӑхӗсенче ҫак конкурс иртӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче мала тухнисем Муркаш муниципалитет округӗнче иртекен пӗтӗмлетӳ конкурсне хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунӗ тӗлне юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче иртет. Паян кунта ҫак илемлӗ залра конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне Улатӑр, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Канаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне муниципалитет округӗсенчен тӑхӑр хастар та пултаруллӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Атьӑр-ха, тӑванӑмӑрсем, конкурсанткӑсене тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ҫак сцена ҫинче кӗтсе илер. Конкурса хутшӑнакансене тӑвӑлӑн ҫупса саламлатпӑр. Вӗсемпе паллашма та вӑхӑт. Пӗрремӗш номер Васильева Надежда Геннадьевна. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗ. Иккӗмӗш номер. Аршинова Валентина Валентиновна, Ҫӗмӗрле муниципалитет округӗ. Виҫҫӗмӗш номер. Краснова Надежда Юрьевна, Сӗнтӗрвӑрри муниципалитет округӗ. Тӑваттӑмӗш номер. Кузнецова Наталья Леонидовна, Улатӑр муниципалитет округӗ. Пиллӗкмӗш номер. Голубева Галина Георгиевна, Муркаш муниципалитет округӗ. Улттӑмӗш номер. Спиридонова Венера Михайловна, Шупашкар муниципалитет округӗ. Ҫиччӗмӗш номер. Григорьева Людмила Владимировна, Етӗрне муниципалитет округӗ. Саккӑрмӗш номер. Иванова Вероника Ивановна, Канаш муниципалитет округӗ. Тӑххӑрмӗш номер Афиногеновна Галина Николаевна, Вӑрмар муниципалитет округӗ. Пурте сцена ҫинче пулас. Атьӑр-ха тепӗр хутчен. Ҫак сцена ҫинче тӑракан чиперккесене, илемлӗ чӑваш хӗрарӑмӗсене тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупар! Эпир вара, тӑванӑмӑрсем, конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗҫчен те пултаруллӑ, тарават та хастар хӗрарӑмсене тепӗр хутчен паллах саламлатпӑр, ӑмӑртура ӑнӑҫу сунатпӑр. Халӗ сцена ҫине пирӗн йыхравлас килет. Паллах, чи малтанах эпир сире пурне те пурне те Ҫӗрпӳ ҫӗрӗ ҫинче, пуян Ҫӗрпӳ ҫӗрӗ ҫинче курма хавас. Сцена ҫине йыхравлас килет. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗн пуҫлӑхне Алексей Большой секрет, я на первый раз на подобном мероприятии, но я, честно говоря, очень приятно удивлен тем и хочу вас поблагодарить, наверное, за те традиции, за вот все вот это вот, то, что вы показываете, да, за те ценности, которые вы несете, чувашские ценности, да, нашим поколению, нашим детям, прививаете это все. Это очень ценно, и хочу выразить огромные слова благодарности вам за это. Ну и также хочу пожелать успехов сегодня нашим участницам. Всем хорошего настроения. Спасибо. Спасибо, спасибо большое, Алексей Викторович. Пысӑк сире, алӑ ҫупса сире меллӗ вырӑн йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех хаваспах, паллах, ҫак сцена ҫине йыхравлас килет Чӑваш наци конгресӗн президентне, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Валерий Леонидович Клементьев. Кӗтсе илер алӑ ҫупса. Ырӑ кун хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, ырӑ кун хисеплӗ пултаруллӑ хӗрарӑмсем. Чӑнах та эсир питӗ хитре. Эпир ӑҫтан пӑхсан та эсир хитре пулнине, пултаруллӑ пулнине сӑнлатпӑр, асӑрхатпӑр. Ҫапла вӗт? Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӗсене тав тӑвар. Вӗсем пурӑнаҫҫӗ ялсенче, районсенче. Вӗсем чӑваш культурине упраса кӑна мар, аталантарса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вӗсем тӑван халӑха килӗштерсе, упраса чӑваш чӗлхине аталантарса пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та, питӗ вӑйлӑ туйӑм ҫавӑ ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пилӗккӗмӗш хутчен ирттерет ҫак конкурса. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ конкурс. Тӗлӗнмелле пуянлӑх ҫак керменте паянхи кун. Уйрӑмах эпӗ калас килет ҫак пӗтӗмлетӳ конкурсӗнче регионсем хутшӑннӑ чухне районсем чӑнах та питӗ вӑй курӑнать ҫак конкурсӑн ӗнтӗ. Тав сӑмахӗ калас килет Юлия Петровнӑна. Ҫавӑн пек ырми-канми ӗҫленӗшӗн ҫак конкурса лайӑх шайра тытса пынӑшӑн. Анчахрах пирӗн пулчӗ ҫамрӑксен форумӗ пулчӗ. Халӗ паян куратпӑр ҫак конкурс ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра кӗмӗл сасӑ пулать. Апрель уйӑхӗнче пурне те йыхравлатпӑр, кӗтетпӗр регионсене, районсене. Тавах сире пурне те вӑхӑта шеллемесӗр, вӑя шеллемесӗр ҫакӑнта паянхи кун пирпе пулнӑшӑн Чӑваш наци конгресӗпе чӑваш халӑхӗпе эпир яланах сирпе пӗрле. Тепӗр хут пурне те пысӑк тав. Сире конкурсантсене лайӑх ҫак керменте, ҫак сцена ҫинче хӑвӑра туйма сӗнетпӗр. Эсир пурте ҫӗнтерӳҫӗсем. Паллах, ҫакӑнта килни вӑл уже пӗлтерет эсир ҫӗнтерӳҫӗсем пулнине. Тавах сире пурне те, тайма пуҫ. Тата пуҫ пысӑк сире, Валерий Леонидович. Мӗнех, эпир хӑнасене тав сӑмахӗ каланӑ хыҫҫӑн, паллах, меллӗ вырӑн йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн конкурсанткӑсене пӗрремӗш тупӑшӑва хатӗрленме вӑхӑт паратпӑр. Тепӗр хутчен вӗсене алӑ ҫупар та сире, паллах, хатӗрленме эпир ӑсататпӑр. Сцена ҫинче вара Ҫӗрпӳ муниципалитет округне Эс ӑшпиллӗ хӗрарӑм, эс юратнӑ анне, эс тата савнӑ арӑм, ытарми асанне. Сан ҫумра питӗ хӑтлӑ, чун ӑшши иксӗлмест, туйму та хӑватлӑ, мӑшӑру куҫ илмест. Юлташсем хисеплеҫҫӗ, ял-йышу та савать, тӑвансем те писмеҫҫӗ, кӳршӗ-аршӑ шанать. Чӑваш хӗрарӑмӗ кам вӑл? Ӗҫчен-ши вӑл е вӑйлӑ-ши, тӳсӗмлӗ-ши вӑл е хӑюллӑ-ши, хӑйӗн чун-чӗре илемне кӑтартма пӗлет-ши, чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланать-ши, кам-ши вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ? Паян пирӗн, паян пире хӑйсемпе республикӑри чи хастар та пултаруллӑ, ӗҫчен те хӑюллӑ хӗрарӑмсем паллаштарӗҫ. Камсем-ха вӗсем хӑйсен анлӑ пурнӑҫӗнче? Ҫакна эпир хисеплӗ тӑванӑмӑрсем часах пӗлӗпӗр те. Унччен вара эпир сире жюри пайташӗсемпе паллаштаратпӑр. Мӗнех, жюри членӗсемпе паллаштарма вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Юлия Петровна Мареева, Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председателӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, паянхи конкурсӑн йӗркелӳ комитечӗн председателӗ. Алӑ ҫупатпӑр. Инесса Геннадьевна Алексеева, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ Шупашкарти Телей кафе директорӗ, жюри пайташӗ. Андреева Антонина Васильевна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Шупашкар хулинчи Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи, жюри пайташӗ. Раиса Васильевна Сарби, Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, жюри пайташӗ. Васильева Раиса Михайловна, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн халӑх пултарулӑх кафедрин ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑм комитет пайташӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, доцент, жюри пайташӗ. Цыпленкова Валентина Валентиновна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Председатель ҫумӗ жюри пайташӗ алӑ ҫупатпӑр. Акӑ вӗсем пирӗн тӳресем, пире хак паракансем, хисеплӗ жюри членӗсем. Вӗсен Ҫуралнӑ эп Ҫӗрпӳ районӗнче. Ҫӗрпӳ вырнаҫнӑ Ҫавал хӗрринче. Ҫӗрпӳрен пуҫухӑма яка ҫулпа каймалла. Ман чун-чӗрери никам сӳнтерейми ҫутӑ маяк пек ҫунса хӑй патне йыхӑрать, вӑй-хӑват парса, пулӑшса тӑрать мана ҫуралнӑ янӑм тӑван кил Апакасси. Атте-анне пехилӗпе ӳпкелнӗ ҫутӑ тӗнчене. Чысланӑ мана шанчӑк ят. Апла пулсан ӳпе ӳкернӗ ят. Ӑстӑн пӑхса эп пултӑм выльӑх тухтӑр. Йытти те, кушакки те манпа туслӑ. Хӗр пултӑм. Юрату хӗлхемӗпе эп ҫуннӑ. Юратнӑ эп чун-чӗререн. Анчах та хӗрӗмри кӗске-ҫке, ултавлӑ пулчӗ ӑраскал. Ҫири пепкем Полина пачӗ ҫутӑ, хӗвелӗм пуҫарсан ҫак ял. Ҫулсем иртеҫҫӗ, кунсем иртеҫҫӗ. Ҫулсем иртеҫҫӗ, кунсем иртеҫҫӗ. Ҫапла вӑл пурнӑҫ малалла шӑвать. Аякка эпӗ кайман. Пӗр тесен кунтах аван, пӗтӗмпех тӑван. Сывлӑш та ҫуралнӑ вырӑнта хаклӑ ылтӑнтан. Пушӑ вӑхӑта халӗ пиртерместӗп. Чун киленӗвӗ ман тӗрӗре. Тӗрлӗ алӑ ӗҫ тытатӑп, ҫыхасси е ҫӗвӗ ӗҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх картара хӗвӗшет ҫиесшӗн. Пахчара та ҫӗр кӗтет, ҫимӗҫ пӳлмене кӗресшӗн. Мотоблок ахаль лармасть ялти технотренинг. Пирӗн фитнес чӑнкӑрах кӗреҫе те сенӗк. Шӳтлеме эп юрататӑп, шӳт те ҫӑкӑр ҫитерет. Ҫӗрпӳри культура ҫурчӗ кӑмӑлӑма илӗртет. Вӑхӑт пур чухне кунта эп ҫӳреп театра. Калӑплатпӑр тӗрлӗ роль. Кураканӑм, килсе кур. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчи те тыткӑна илет чуна. Вӑхӑт пур чухне кунта эп ҫӳретӗп яланах. Ҫӗрпӳсем ӗҫчен, маттур, пур ҫӗрте те пит сатур. Ҫӗрпӳ ене юрататӑп, эпӗ унпа мухтанатӑп. Паян конкурса килнӗ хӗрсене. Эп сунатӑп ӑнӑҫу. Хама вара, хама вара ҫӗнтерӳ, тавах. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗ пӗрремӗш конкурсантка алӑ ҫупатпӑр. Сцена ҫине виҫҫӗмӗш конкурсантка тухма васкать. Иккӗмӗш конкурсантка хатӗрленнӗ вӑхӑтра кӗтсе илӗр тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн ҫавӑн пекех алӑ ҫупса. Ырӑ кун, тӑвансем, юлташсем, курма килнӗ хӑнасем. Сирӗн умӑрта Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Надежда Краснова. Кӑшхан ҫинчен каласан, тен, мухтаннӑн туйӑнӗ, анчах та эп хамӑн ҫемьепе мухтанатӑп та, мӑнаҫланатӑп та. Шӑп та лӑп 25 ҫул каялла Турханкасси залӗнче Красновсен ҫемйинче ҫӗнӗ ҫемье чӑмӑртанчӗ. Ҫак ҫӗнӗ пурнӑҫ тилхепине мӑшӑрӑмпа Игорь Федоровичпа тытрӑмӑр. Тилхепене ҫирӗппӗн тытса пыма вара пире хуняма, анне Александра Андреевна пулӑшса пырать. Вӑл 91 ҫулхи кинемей ӗнтӗ. Мӑшӑрӑмпа ик ача пӑхса ӳстертӗмӗр. Ачасене мӗн пӗчӗкрен спортпа туслаштартӑмӑр. Районта кӑна мар, республика шайӗнче пӗрре мар малти вырӑна тухма пултартӑмӑр. Аслӑ хӗрӗм Екатерина ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Аслӑ пӗлӳсе магистратурӑра вӗренет, Газпром банкӗнче специалист пулса ӗҫлет. Кӗҫӗнни вара Иван. Аслӑ пӗлӳ Хусан хулинче илет, ҫар хӗсметӗнчен таврӑнчӗ, ӗҫлеме те тытӑнчӗ ӗнтӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм ҫав тери пултаруллӑ та маттур ҫын. Пӳрт-ҫурт хӑпартнӑ ҫӗртре вӑй хурать. Эпӗ вара Турханкасси культура ҫуртӗнче вӑй хуратӑп. Ҫавӑн пекех вулав ҫуртӗнче библиотекарь пулса тӑрӑшатӑп. Хама шанса панӑ ӗҫе ҫав тери юратса ӗҫлетӗп. Хама пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшатӑп. Вӗт шӑрҫаран эрешлеме те, ҫыхма та, тӗрлеме те, ҫӗлеме те, Машинӑпа та ҫӳретӗп, трактор ҫине лартсан тракторпа та кайма пултаратӑп. Ялти илемпе савӑнса пурӑнатпӑр. Пахча тулли пахча ҫимӗҫ ӳстеретпӗр, килкарти тулли выльӑх-чӗрлӗх тытатпӑр. Ялта хисеп пулсан, килте ӑш кӑмӑллӑх пулсан, ачасенчен савӑнӑҫ пулсан тата мӗн кирлӗ-ши пире? Эп чӑнахах та телейлӗ хӗрарӑм. Тавах. Виҫҫӗмӗш конкурсантка Сӗнтӗрвӑрри муниципалитет округӗ тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Сцена ҫинче вара иккӗмӗш номерлӗ конкурсантка Ҫӗмӗрле районӗ кӗтсе илӗ. Ой, Хӗветӗр, мана шыратти? Сана шыратсан? Мӗн мана шыраса ҫӳрен ялтан килте ӗҫсем нумай. Нимле тума пӗлмен арҫын ман хыҫҫӑн анчах ҫӳрет ял тӑрӑх. Эп ахаль ҫӳремес ялта, ял тӑрӑх. Новость илсе килтӗм. Кил кунта Хӗветӗр каласа кӑтартап новость. Шкул урамӗнче пурӑнакан Мрак Макҫӑм йӑхӗнчен тухнӑ Валька хӗрӗ Ҫӗрпӳ районне конкурса хутшӑнма каять тет. Ҫавна пӗлсе килтӗм ял тӑрӑх, пӗлетни? Пӗлмен. А, пӗлместӗн ҫав килте ларан, килте ӗҫлесе ларасчӗ мӗн те пулса. Атна мана шыраса ҫӳрен только. Ой-ой-ой-ой, Ой-ой-ой-ой, тем каласшӑнччӗ. Э, ун ҫинчен кӑларӑм пулать. Чӑваш Ен передача кӑтартать. Айта-ха кайса курӑпӑр. Кайса курӑпӑр, Хӗветӗр. Вӑрманкас ялӗнче 1967 ҫулта ҫу уйӑхӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш Республикин культура училищинчен ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан Ҫӗмӗрле районӗнчи Саланчӑк поселокне ӗҫлеме килтӗм. Ҫемье ҫавӑртӑм, мӑшӑрпа икӗ ача пӑхса ӳстертӗмӗр, халӗ мӑнуксемпе савӑнатпӑр. Хамах сценарисем ҫыратӑп, юрлатӑп, халӑхӑн темиҫе музыка инструменчӗпе выляма пӗлетӗп. Ял валли пысӑк мероприятисем йӗркелетӗп, халӑха савӑнтаратӑп. Нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тава тивӗҫлӗ наградӑсем пур. Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн постановленийӗпе Хисеп хучӗсемпе паллӑ тунӑ тата ыттисем те пур. Эпӗ яланах Магарин ял тӑрӑхӗн тата Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗ пурнӑҫӗн центрӗнче тӑратӑп. Саланчӑк поселокӗн старости пулатӑп. Чӑваш хӗрарӑмӗ пулни вӑл питӗ лайӑх парне. Ӑна эпӗ нихӑҫан та хаклама, упрама пӑрахмӑп. О, ну, Хӗветӗр, халь кун пек лайӑх передача курнӑшӑн сана тет хӑватлӑ шыв ӗҫтерем-хе. Айта, карӑмӑр, хӑватлӑ шыв ӗҫтерем сана. Карӑмӑр. Виҫҫӗмӗш Ҫапла алӑ ҫупсах тӑваттӑмӗш номерлӗ Паллӑ туссем, эпӗ сирӗн пата Чӑваш Республикинчи Улатӑр тӑрӑхӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнчен ҫитрӗм. Эпӗ сире сывлӑх сунатӑп, ырлӑх сунатӑп, телей сунатӑп. Эпӗ телейлӗ хӗрарӑм. Мӗншӗн тесен манӑн пурнӑҫ юратупа тулса ларнӑ. Унта пурнӑҫра эпӗ юратнӑ арӑм, тимлӗ хӗр тата кин, ӑслӑ аппа, лайӑх тус тата чи кирли тӑрӑшакан анне. Мана шӑпа пуянлӑх парнелерӗ. Вӑл пӗр паттӑр ывӑл Мӗтри тата чипер хӗр Лизук. Манпа юнашар юратнӑ мӑшӑрӑм Петӗр пур. Эпӗ ӑна юрататӑп, вӑл маншӑн чи асли. Хӑласене те тарават кӗтсе илме юрататӑп эпӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫсем хатӗрлеме юрататӑп. Ал ӗҫсене те тума питӗ хастар. Чи, чи юратнӑ ӗҫ вӑл манӑн ҫӗлеме. Эпӗ тата телейлӗ мӗншӗн тесен ман ӗҫ пур. Эпӗ вӗрентекен. Ман Эпӗ кашни кун ачасем хушшинче. Вӗсен савӑнӑҫлӑ сассисем, хаваслӑ каларӑшӗсем мана чунатлантарса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ пурнӑҫа хаклама тата юратма вӗрентеҫҫӗ вӗсем мана. Мӗнле телейлӗ эп паян кунта килни. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Тепӗр конкурсанткӑна, пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсанткӑна Голубева Галина Георгиевнӑна Муркаш муниципалитет округӗ сцена ҫине йыхравлатпӑр. Ыр кун пултӑр хисеплӗрен те хисеплӗ ҫак Ҫӗрпӳ районне килнӗ хаклӑ хӑнасем, сумлӑ тӳресем. Эпир те конкурс Пулать тесессӗн ҫакӑнта хаваспах килме кӑмӑл турӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫӗре килни ман тӑван ҫӗре килнӗ пекех туйӑнать. Эп ҫакӑнта 1991 ҫулта виҫӗ ҫул ҫур вӗреннӗ хыҫҫӑн алла диплом илме пултартӑм. Культура училищинче вӗренсе Москакасси культура ҫуртне ӗҫлеме кайрӑм. Унтан нумай шыв-шурӗ юхрӗ. Аслӑ пӗлӳ те илтӗм. Тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑнма кӑмӑл турӑм. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ятне те илме пултартӑм. Я женщина, директор года конкурсра Мускавра медаль та ҫакса килме пултартӑм. Апла кӑштах пӑхса савӑнар-ха ман кӗске ролике. Манӑн юррӑм чӑвашла. Ҫӗнӗрен ҫав тери нумай Ялӗнче аслӑ урам варринче культура вучахӗ пур, ертӳҫийӗ Галя пур. Шуҫӑм халӑх ушкӑнне те 40 ҫул ертсе пырать. Чуна парса ӗҫленипе те тава тивӗҫе тухать. Ах, Галя маттурка, конкурссенче вӑл малта. Районта та, Чӑвашра та, Раҫҫейре те вӑл малта. Ун пек маттур ертӳҫӗсем чӑннипе те пит сайра. Йӗп ҫуралнӑ чӑвашра, юрататӑп чӑваша. Йӗп ҫыратӑп чӑвашла, манӑн юррӑм чӑвашла. Ҫӳлтисем ҫав тери нумай туса ирттеретпӗр терӗмӗр. Ҫав хушӑра пирӗн хуҫалӑх та пур. Хамӑр хуҫалӑхра та эпир. ирттеретпӗр. Мӑшӑрпа ҫаптӑмӑр. Пир халӗ пир выльӑх-чӗрлӗх. Ҫав пекех эпир ялланма юрататӑп. Куман мӑшӑр, куман хӗрӗм Екатерина Голубева. Вӑт ҫакпа пурӑнатпӑр эпир Москакасси ял тӑрӑхӗнче. Сире хисеплӗ конкурсантсем пурне те телей те ӑнӑҫу сӗнетӗп. Голубева Галина Георгиевна, Муркаш муниципалитет округӗ, пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсантка пулчӗ. Сцена ҫине улттӑмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Спиридонова Венера Михайловна, Шупашкар муниципалитет округӗ. Кӗтсе илӗр! Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Спиридонова Венера Михайловна. 1983 ҫулта Муркаш районӗнчи Актай ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти вӑтам шкултан вӗренсе тухсан малтанах Шупашкарти суту-илӳ техникумне, каярах вара строительствӑпа отделка ӗҫӗсен ӑсти дипломӗсене алла илтӗм. Ҫакӑн чухне паллашрӑмӑр ӗнтӗ пулас мӑшӑрпа Сергейпа. Ял пурнӑҫне килӗштернӗрен ялтах Шупашкар районӗнчи Вӑрманкас Тӑрӑн ялӗнче пурӑнма пуҫларӑмӑр. 2006 ҫулта пӗрремӗш ача, ывӑл, Никита ҫуралчӗ. 2009 ҫулта вара хӗрӗм Настя та кун ҫути курчӗ. Ачасене питӗ юратнӑранах ӗнтӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университетӗнче воспитатель профессине алла илтӗм, ялти ача садне ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Ҫавӑн пекех ҫичӗ ҫул ытла Тӑрӑнти культура ҫуртӗнче заведующий пулса ӗҫлетӗп. Мӑшӑрпа ачасем мана пулӑшса пыни вӑй парса тӑрать. Пушӑ вӑхӑта ҫемьепе ирттерме тӑрӑшатпӑр, анне патне те час-часах кайса ҫӳретпӗр. Мӗн пӗчӗкренех эпӗ ҫыхма юрататтӑм. Хальхи вӑхӑтра вара бисерпа тӗрлӗ узорсем ҫыхма вӗренетпӗр хӗрӗмпе. Ҫак конкурса килес тесе кӗнчелене те парӑнтарма тиврӗ. Эпӗ арланӑ ҫӗпрен хӗрӗм чӑлха ҫыхма вӗренчӗ, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ачасене ярса парасшӑн вӗсене. Пирӗн ҫемье туслӑ тесе ҫирӗплетес килет. Мӑшӑрпа 18 ҫул алла-аллӑн, пӗрне-пӗри ӑнланса, пулӑшса ачасене ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр. Ырӑ кун. Кӗскен кӑна каласа хӑварас пулсан, шел пулин те, регламентпа икӗ минут кӑна панӑ та ҫакӑн пек хам тата хамӑн ҫемье ҫинчен чылай кӑтартма май пулатчӗ тесе калас килет. Ҫакӑн пек кӑна. Тавтапуҫ. Улттӑмӗш номерлӗ конкурсантка Шупашкар муниципалитет округӗ Спиридонова Венера Михайловна пулчӗ. Эпир вара ҫиччӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна кӗтсе илетпӗр. Григорьева Людмила Владимировна, Етӗрне муниципалитет округӗ. Григорьева Людмила Владимировна, мать троих замечательных детей, работает библиотекарем Николаевской сельской библиотеки Ягинского муниципального округа Чувашской Республики. Никогда я не думала об этой профессии. Просто судьба распорядилась так, что я оказалась в нужное время и в нужном месте. Работа в библиотеке подарила мне много встреч с талантливыми и потрясающими людьми. Ну а для души участвовать в художественном коллективе была. Семья – это самое главное в жизни человека. Семья – это близкие и дорогие люди. Только там, где есть любовь и согласие, будет счастлив каждый. Мой муж и мои дети являются главной опорой в моей жизни. Вместе с мужем мы имеем большое хозяйство и огромные приусадебные участки. Каждому человеку нужно не только работать, но и отдыхать. Всей семьей мы выезжаем на природу за ягодами, грибами, обожаем рыбалку и летом и зимой. Также любим кататься на лыжах, участвовать в соревнованиях и занимаем призовые места. В нашей семье есть разные традиции. Очень интересно мы отмечаем дни рождения, придумываем разные конкурсы, игры, чтобы было весело. Особенно мы любим встречать Новый год. Сами делаем игрушки и гирлянды, украшаем комнату. А потом все вместе готовим салаты и накрываем праздничный стол. Вот это и есть моя семья. Хочу от всего сердца и всей души пожелать всем детям на земле крепких, счастливых и благополучных семей. Пусть дети, мама и папа всегда будут рядом, ведь недаром гласит русская пословица. Когда семья вместе, то и душа на месте. Вулавӑшне ҫитрӗ, ирӗк парсан пире пӗр юрӑ юрласа памашкӑн. Сӗнтӗрмӗш номерлӗ конкурсанткӑна Иванова Вероника Ивановна, Канаш муниципалитет округӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем, хисеплӗ тӳресем. Ҫурхи ӑшӑ хӗрӳллӗ салам сире, мухтавлӑ Канаш енри паллӑ Мӑкӑр ялӗнчен. Эпӗ туслӑ, йышлӑ ҫемьерен. Чи кӗҫӗнни, чи кӗтни, чи юратни ачашши, тӑххӑрмӗшӗ патварри. Акӑ курӑн, эпӗ вӑл, Вероника. Мӑкӑрти культура ҫуртӗнче тӑрӑшсах вӑй хуратӑп. Туслӑх фольклор ушкӑнне кӑмӑлпа ертсе пыратӑп. Тӗрлӗ конкурса эп хутшӑнап. Тухья, хушпу хатӗрлеп. Сурпанне те эп тӗрлеп. Ҫӗнтерӳпе таврӑнап. Ал-ура ман хам ҫумра, тума пӗлмен ӗҫӗм ҫук. Эп водитель, гармонист, юмӑҫ, вӑйӑҫ та артист. Шупашкарта, Сиктермере, Хура тинӗс хӗрринче эпӗ пултӑм пит хастар. Аннене те пӑхман эп, аттене те пӑхман эп, Шупашкарти артистсен асламӑшне пӑхнӑ эп. Тӑвӑр-тӑвӑр ташлама, шӑнкӑр-шӑнкӑр юрлама, чӗвӗл-чӗвӗл калаҫма ман упрасчӗ чӗлхеме. Ҫӗнтересчӗ Ҫӗрпӳре, ман ҫитесчӗ Мускавах! Тавтапуҫ хапӑл тунишӗн, ырӑ кӑмӑлпа пӑхнишӗн тавах сире! Эпӗ кунта хамӑн ҫемьепе килтӗм. Акӑ ман мӑнуксем, акӑ ман ывӑл, акӑ ман кин. Вӗсем ман тӗрев, вӗсем пуласлӑх, вӗсем манӑн ҫутӑ шанӑҫ. Тавах сире. Тавах МГКра вара паянхи конкурса ирттерме пулӑшнӑ спонсорсене тав туса вӗсене уйрӑммӑн палӑртса хӑварма ирӗк парсамӑрччӗ. Степанов Вячеслав Павлович, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юрисчӗ, ҫыравҫӑ. Алӑ ҫупатпӑр. Филимонов Григорий Николаевич, усламҫӑ. Иванова Венера Валентиновна, вӗрентекен. Тавах пире пулӑшакансене, тавах спонсорсене, тавах ҫавӑн пекех сире, маттур чӑваш хӗрарӑмӗсене пултарулӑхпа ҫак сцена ҫинче пире паллаштарнӑшӑн тата Паллах, ыттисене те, куракансене те хавхалантарнӑшӑн. Мӗнех, сцена ҫине Ямашри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Ямаш халӑх фольклор ушкӑнӗ илемлӗ юрӑпа васкать. Кӗтсе илӗ! Ямаш халӑх управҫи, ачашлӑхпа ыркӑмӑллӑх, чӑнлӑхпа ӑшпиллӗх тӗслӗхӗ. Тӗнчене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелесе ӑрӑва малалла тӑсакан та вӑлах хӗрарӑм. Пыл пек пылак чӗлхе туп, ҫын кӑмӑлӗ савӑнтӑр. Ҫу пек ҫемҫе чӗлхе туп, ҫын кӑмӑлӗ ҫаврӑнтӑр. Тимӗр пекех ҫирӗп пул, ҫын сӑмахӗ ан виттӗр. Хурҫӑ пекех ҫивӗч пул, ҫын сӑмахӗ ан ҫиттӗр. Ҫапла пил панӑ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫут тӗнчене килнӗ пепкине. Пурнӑҫа та вӑл авалтан мӑн асаттесенчен упранса юлнӑ ҫичӗ пил ҫинче. Ӗҫченлӗх, ӑс-тӑн, туслӑх, сӑпайлӑх, чӑнлӑх, сывлӑх, ар тата хӗр чысне упрасси ҫинче йӗркелесе пынӑ. Ҫемьере йӑхран йӑха, ламран лапа куҫса пыракан йӑла-йӗркесене ачисене вӗрентсе ӳстернӗ. Пиллӗ ҫын телей курать тенӗ чӑвашсем. Пирӗн хӗрарӑмсем те кашниех ҫемье вучахне упраса пурӑнакансем. Чӑвашсен йӑли-йӗркине тытса пыракансем. Ҫакна тепӗр конкурс, хӗрарӑм ҫемье вучахне упракан конкурс кӑтартса парӗ. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Пӗрремӗш номерлӗ конкурсанта кӗтсе илӗ! Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗ пӗрремӗш номерлӗ конкурсантка. Тамара? Кӗме юратчӗ-ши? Эй, хӗрсем, иш, килӗр, килӗр, иртӗр арӑмсем. Питӗ мар, иртӗр, иртӗр мар. Хӗрӗ те таҫта сирӗнпе пӗрлех мар-и? Эй, хӗр пӗрчи те ман синӗ. Мӗнле-ха пани-ха паян ӗҫсем? Ҫанталӑк лайӑх. Кашнине чӗнекеҫтерӗр пуль, тырӑ выртӑр пуль. Ывӑнтӑмӑр ҫав ӗҫлесе, ҫавӑнпа карман туса патӑмӑр сирӗн пата, Наҫук аппа. Ай, маттурсем. Ҫапла ҫав ӗнтӗ. Атьӑр-ха, улаха пуҫланӑ май пӗр юрӑ юрласа ярар. Мӗн ӗлӗкрен авалтан Ачи питӗ тулли сирӗн. А, тулли качки пӗчӗкрех. Манран пысӑкрах арсасем те пулаҫҫӗ. Тупрӗ тупа таймарӑм пуль ҫав. Ара, хӗрарӑмсене ҫӗр паман та ӗлӗк чухне иленӗнче хӑшӗ-пӗрисем. Мӗн пурӗ ҫырлахнӑ. Ак ӗнтӗ пирӗн асаннесем, кукамайсем пурӑннӑ вӑхӑтра ӗлӗк чухне урӑхларах йӑла-йӗрке пулнӑ, ун чухне урӑхларах вӑхӑт пулнӑ. Анне ҫав пекех выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ, тырӑ туса илнӗ. Мӗн хатӗрленӗ вара вӗсем? Вӗсене. Пушар ҫинче пӑхас килет-ха. Хамӑн хӗрӗме ҫакӑнта эпӗ халӗ парне парасшӑнччӗ те, хӗрӗм. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркепеле сана эпӗ чӗрӗ парасшӑн. Халь ӗнтӗ эсӗ хӗрӗм тӗрӗне тӗрлетӗн. Чӗрӗ хӗрӗн илемӗ, тӗрлеме пӗлмен хӗр чыслӑ хӗрех пулман теҫҫӗ. Тӗрлеме пӗлекен ҫын паха хӗр шотӗнче пулнӑ. Тата тӗрлӗ ҫӗртре тӗрлӗрен тӗрӗсем пулнӑ. Кашни районӑн хӑйӗн тӗрри пулнӑ. Ай, аван! Йывӑр, йывӑр арчи, чӑнах йывӑр. Ал пымасӑр туман пуль, пилӗк авмасӑрах тулман пуль. Ара, тенкисем тӗпӗнче шӑнкӑртататчӗ. Чӑштӑр-чӑштӑртаман пулсан та хӗрӗм. Ак ҫак тухья манӑн аннерен, аннерен юлнӑ. Чипер хитре тӑхӑнса ҫӳре, тухья хӗрелеме, мӗн каяччӗ качча кайиччен тӑхӑнмалла пултӑр. Качча кайсан вара хӗр хушпу тӑхӑннӑ ӗлӗк. Ах, чипер те ман хӗр пӗрчи. Шӑрҫа тӑрӑх хӗрелеме, хитре чипер тӑхӑнса ҫӳре. Савӑнтарса, эсӗ мӗнле хӗр пулса ҫитрӗн, кӗлетки те тулчӗ. Качча кайма та вӑхӑт ҫитет, тӗрлеме те вӗрентӗн. Илеҫех пуль, хак параҫех пуль тетпӗр. Тата ӗлӗк чухне кашни хӗрарӑм пиҫихи ҫыхнӑ, сарӑ теҫҫӗ Вара ҫак пиҫхине ҫыхнӑҫемӗн каланӑ: Пиҫихине хытӑ ҫых, ҫых, пурнӑҫа ҫирӗп тыт тесе каланӑ. Сана та пил паратӑп, хӗрӗм, пурнӑҫа ҫирӗп тытмалла пултӑр. Хӑтасем килнӗ ҫӗре пирӗн чӗри те хатӗр, кӑтартса пӑх-ха. Унта та ман хӗрӗм ҫӗвӗ ҫӗлет. Ах, пӑхӑр-ха епле кӗпесем! Мӗнле кӗпесем? Ҫӗрӗ-ҫӗрӗ мӑччи ҫутипе тӗрленӗ ҫаксене, пӗлетӗн-и? Ах, мӗнле ман хӗр. Ахальтен каламан ӗнтӗ Иван Яковлевич, чӑвашсем вӗсем 100 000 тӗрӗ пӗлекен халӑх тесе. Ку ӗнтӗ халь турӑмне ҫакма та хӗрӗм ман тӗрӗ тӗрлерӗ. Ҫӗнӗ киле килсен ҫакмашкӑн. Ҫак тупрасене вара, хӗрӗм, сана малалла йӑх-несӗле пулса тытса пырса хӑвӑн ачасене, мӑнуксене малалла, малтан малалла парса пыма тӑрӑш. Манран пил пултӑр, хӗрӗм. Атьӑр-ха, хӗрсем, тепре ҫамрӑк юрӑ юрласа ярар-и? Арман ҫитӗ киле кайнӑ, арӑмӗ килет туна, пирӗн патша улаха ямасть. Ара, улаха хӗрсем кӑна пуҫтарӑннӑ тета, каччисем вӑрттӑн кӑна шакканӑ теҫҫӗ. Атьӑр хӗрлӗ йӗркеленӗ тапхӑрӗнче. Тепрере килӗпӗр тата, Надя нумайланнӑ. Авлансем те авӑтма пуҫларӗҫ. Тинех халь ун тухмалла вӗт-ха, тырӑ вырмалла, кунта юрласа ларса. Ҫавна ӗнтӗ. Акчиян пулсан аллисем ҫирӗп пулччӑр. Тавра пуҫ Тавра пуҫ паян хӑнана кӗртнӗшӗн пире. Кайӑпӑр ӗнтӗ. Пирӗнтен те сирӗн хӗре пил пултӑр. Ӑсатса яр-ха хӑнасене тархасшӑн. Тӑвӑнса кӗтсе илер. Анне, шӳрепе ачи темӗншӗн макӑрчӗ. Мӗн пулнӑ-ши ӑна? Ара, куҫ ӳкнӗ пуль. Леш урамра чӗнсе килмелле. Юрать. Кай-ха, кай, Лаченька. Кайса чӗнем-ха. Ача ҫӗнӗ макӑрчӗ тем пулнӑ. Упӑшка тавраш. Эй, ҫиччас ку ачана пӑхатпӑр мӗн пулнине. Ачана вара мӗн пулать пӗчӗк чух? Куҫ ӳкет. Пӑхса илем-хе ку. Ой, куҫ ӳкнӗ, куҫ ӳкнӗ ку Ивана, куҫ ӳкнӗ. Ҫиччас кайса килем-хе. Куҫ тытӑр илсе килем. Ну, куҫ вӗрсе кайӑпӑр-ха ку Ивана. Итлесе ларӑр-ха. Ӑшӑ ватман карчӑк килнӗ. Ҫӑварӗнче пӗр шӑл ларать, кутӗнче пӗр тӗк тӑрать. Ҫав имлет те ҫав юлать. Шур лашине утланнӑ, шур пӗркенчӗкне пӗркеннӗ, шур йыттине те. сыхлатӑр. Хура куҫсем лекнисем тухса кайччӑр, кӑвак куҫсем лекнисем тухса кайччӑр, хӑвӑр куҫсем те тухса кайтӑр. Пӗтӗм куҫсем тухса кайччӑр. Ӑшӑ ватман карчӑкӗ ут ҫине ларчӗ. Хӑйӗн шӑпӑр ҫулӗпе шӑлчӗ. Пирӗн Йӑвантан усал чир-чӗрсене сирсе ятӑр. Халь шутлатӑп, кӗт ача лӑпланма та пултарать пуль Анюк. Ну, уҫкаласа пӑх-ха итлекелесе. Тавтапуҫ, Элюк кинемей, ача тинех шӑпланчӗ. Эй, капла куҫ иртсе кайнӑ пулсан тепре те шӑлам-ха. Эй, Турӑ, ҫӳлти Турӑ, ҫак Йӑвана сывлӑх пар, усалсенчен чирсех, сирсех тӑр усал чирсенчен, таса пултӑр ача, ҫитӗнтӗр, ҫӗршыва юрӑхлӑ Йӑван пултӑр. Тата пуҫ сана тепӗр хут, ак сана валли тухтӑр. Ҫапла пултӑр, таса пултӑр, лайӑх пултӑр. Кирлӗ пулсан пырса чӗнӗр мана. Тата пуҫ. Йыхравлатпӑр вӑл виҫҫӗмӗш номерпе пырать. Краснова Надежда Юрьевна. Сӗнтӗр Иртӗр хаклӑ хӑнасем. Ну, ял-йыш, кӳршӗсем, тӑвансем, пуҫлар пулӗ. Пуҫлар! Эй, Турӑҫӑм, ҫак ҫӗнӗ пӳртре, ҫак ҫӗнӗ мӑшӑра ача-пӑчаллӑ пулса килӗштерсе пурӑнма, ватӑличчен пӗрле пурӑнма пил ыйтатпӑр. Пил ыйтатпӑр. Хамӑртан йӑла кӑлармасӑр, ваттисен йӑлине манмасӑр кил хуҫи арҫын пултӑр тесе урайне нухрат сапатпӑр. Кӑмака хуҫи хӗрарӑм пултӑр тесе вара ҫӗнӗ кӑмакара вут чӗртетпӗр. Халӗ ӗнтӗ тӗп кил хуҫине, сыхлавҫине хӗрт-сурта ҫырлахтарар. Хӗрт-сурт ҫырлахтӑр. Хӗрт-сурт сырлатӑр. Амӑшӗ, сана сӑмах. Ачасем, вӗҫен кайӑк та чӗпписене ӳстерсен уйӑрать. Сана та, ывӑлӑм, ӳстерсе, мӑшӑрлантарса ҫуппа уйӑрас терӗмӗр. Ҫукран пур тӑвӑр. Пӗр таса Турӑ амӑшӗ ячӗпе уй амӑш перекечӗ, йӗтем амӑш перекечӗ, кил амӑш перекечӗ, карта амӑш перекечӗ, кӗлет амӑш перекечӗ, ҫӗнӗ пӳрт перекечӗ сыхласа тӑтӑр. Пӗр-пӗр ҫӑкӑрне тин-пӗр чӑтӑпӑр. Сӗтел тулли, ӗҫме-ҫиме пултӑр, сакки тулли ачи-пӑчи чуптӑр. Тата мӗн каласашшӑн? Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Пил сире. Халь ӗнтӗ хӗвеле майӑн ҫапӑнса сар хӗвел пек савӑнса пурӑнмалла пултӑр сирӗн ҫак кил-ҫуртра. Халь ӗнтӗ кӗреке хуҫи те, кил хуҫи те эсир пулатӑр. Ваттисен йӑлипе кӗреке юрри юрлар пуль. Кӗреке вӑрман, кӗр вӑрманта, кӗреке вӑрман, кӗр вӑрман. Мӗншӗн кӗрлет ҫак вӑрманта? Ҫуллен хуран. Ҫак ҫӑкӑра атте-аннерен пуҫлас тетпӗр. Ҫӑкӑр тӑварӗ пурне ҫитрӗ. Ҫитрӗ, ҫитрӗ. Ну ӗнтӗ йӑли-йӗркине турӑмӑр, халӗ пирӗнтен ирӗк, юрлӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Юрать ӗмӗкӗ ҫӗте пуҫларӗ. Пирӗн ҫак ҫӗнӗ урай хӑмисене ташласа якатӑмӑр. Якатар, якатар. Малтан ҫӗнӗ малтан ҫӗнӗ хуҫасене ташлаттарар-ха. Пӗр-пӗрне хисеплӗр, киле ан манӑр, алӑк хыҫӗнче ан лар. Тата пуҫ сире атте-анне. Паян ман хӗрӗм Наталье качча, паян ман хӗрӗм Натали качча каять. Кӗр, пулас кӗрӳ Петӗр ӑна илме киличчен кӑштах пил парам-ха эп ӑна. Кил-ха кӗрӗм, лар-ха кунта. Асӑна пар-ха мана. Турӑ хушнипе кайӑк-кӗшӗк те хӑйӗн чӗпписене килсен салатса янӑ. Эпир те сана паян ют чӗпене качча паратпӑр. Сана мӑшӑрупа тату пурӑнма сунатпӑр. Мӑшӑрупа тату пурӑнма сунатпӑр. Ют килте ют ан пул. Мӗн тунине, мӗн, вӗсем мӗн тунине эсӗ те ҫавнах ту. Килте, ман атте анне килӗнче апла тумаҫҫӗ тесе ан кала. Пӳрт-ҫуртра чашӑк-тирӗк шатӑртатмасӑр пулмасть. Килте мӗскер пулни килтех юлтар, хула ан кӑлар. Сывлӑхпа пурӑн, телейпе пурӑн. Пиллет, Турӑ сана пиллетӗр, эпӗ те сана пиллетӗп. Пил сана хӗрӗм, пил сана хӗрӗм, пил сана. Голубева Галина Георгиевна, Муркаш муниципалитет округӗ. Ну, апи, сине те хатӗрленӗмӗр. Ҫакна та паян кӑкӑрне патӑм та, ылмаштартӑм та, пӑха-мӗнле канлӗ пырать. Ҫапла, Али, пӑх-ха тата. Хам тата Чутайри ҫапланах ҫакас терӗм паян. Каять-и? Ара, Чутай килне пулнӑ май Чутайнех ҫакатӑн мӗн таста? Земля Муркаша. Ман кин ҫав тери маттур, канашкалек. Хуняма каласси. Питӗ маттур Кинӗм, ара, тата хӑтасем килеҫҫӗ пулать кунта, тӑхлансем ҫитеҫҫӗ кунта. Яхатчӗ. Ай, Ани бір питӗ пысӑк шухӑшпа пуҫтарнас терӗмӗр та ӗнтӗ. Курас кеппӗ. Ай, ой! Ара, килӗр, килӗр. Ара, епле каччӑ килсе ҫитнӗ Ҫитрӗм-ха, ҫитрӗм. Килтӗр, килтӗр валла. Ҫитрӗм, ҫитрӗм. Аван-и? Аванаха, сирӗн пата килес тесе ҫӗрӗпе куҫ хупмарӑм. Ах, тем, тем ҫитмест пек, ах, тем ҫитмест пек. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫын ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл. Ҫапла пултӑрччӗ, ырӑ ҫынсем патне. Ҫитрӗм вӗт, ҫитрӗм. Тутӑр тӗрлесе хатӗрлерӗм. Сире сӑмахӗ калас тетӗп. Ҫӑмӑлланма пулӑшӑр, ҫӑмӑлланма пулӑшӑр. Ара, ялти мӗн чуль хӗрарӑма пулӑшнӑ эсир. Эп хам та. Ҫемьере тӑххӑрмӗш ача пулнӑран вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ никам та килтех ҫуратнӑ, пурте килте ҫуратнӑ. Ӑшӑ мунчара. Ӑшӑ мунчара. Мунчара ҫуратнӑ. Тавтапуҫ. Вӑт ҫапла мӗн чуль хӗрарӑма пулӑшнӑ ҫӑмӑлланмасть. Татах тӑрӑшӑп, тавтапуҫ. Ай, уй, тата та хам килсе ҫитнӗ вӑхӑт Мӑнукана курма тесе купамика ҫитрӗ. Килмерӗм. Кучченеҫпе, ҫупа, пылпа. Ҫапла ӗнтӗ, йӑли-йӗрки ҫапла та. Парнесемпе тӑхлачине саппун ҫаксарас, килме лайӑх пурӑнмалла. Ай, кинӗпе пит лайӑх пурӑнать, хама пурӑна. Ай-уй, Хӗрне тата, хӗрне тата. Ҫамрӑксен ҫи-пуҫне сурман парас терӗ. Тавах, апи, тавах. Мӑнукана, мӑнукана ҫула курса курам-ха. Сувах, сувах, ай-ай. Ҫу сӗрем те, сӑмахусем сан мӑнук ҫу пек ҫемҫе пулччӗ, тутинчен сӗрем-ха. Мӗнле лайӑх пиллет, мӗнле ырӑ сӑмахсем, апи. Пыл сӗрем те, тутинчен мӑнукана Сӑмахӗсем пыл пек тутлӑ пулччӑр. Сывӑ ҫитӗн, сывӑ ҫитӗн. Сире те сывлӑх пултӑр. Эсир те сывӑ пурӑнӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ай, тата та Кӑштах кӑна юлаттӑмӑрччӗ. Эй, пирӗн кускин Алюш. Тулли пултӑр. Эпир пушӑ алла килмерӗмӗр, ҫапла пек. Ҫапла. Мӗн пур-ши? Ким куралан, мани яланах турӑпа та шупа, халӑха савӑнтарса, ӳсмелле пултӑр. Уҫма юрать-и? Ай, ой, кунта пӗчӗкке. Мӑнарни пасарчӗ Муркаш районӗнче. Пӗр унта яланах мӑнарни кун. Пасар кӗрлет, кӗрлет. Ай, пӗчӗкке пырса тухма юрать-и? А, выляса пӑх-ха, выляса пӑхать-ши? Чӗннӗ ҫӗре килсессӗн лайӑх. Ҫапла, ҫапла. Савӑнӑҫ, савӑнӑҫ. Мӗнле ӗнтӗ ача ҫуралнӑ тесе калаҫ. Ҫапла. Савӑнӑҫ пирӗн Фу! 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 Ача пӑхмастӑп, хам чӗрне пӑхатӑп. Фу! Фу! Пуҫӗтме пултарать. Каласси. Ачи хура ӳтлӗ. Мана пӑхнӑ пуль. Камшлях пур. Ҫапла. Апла пулсан хурак ятлӑ паратпӑр. Вот ҫирӗп ят. Хурак пултӑр. Килӗшетпӗр-и? Кайӑк ячӗ парсассӑн ача нумай пурӑнать. Ак ӗнтӗ эпӗ паян 81 ҫулхи, чӑн-чӑнах 81 ҫулхи виҫӗ ятпа пурӑнатӑп. Сойка, Зоя тата София Сухви. Сойка чӑвашла пӳрнинче сухлак, сухлак теҫҫӗ. Мана апи 11 ача тунӑ. 11 ачаран ҫӗр ҫинче эп пӗччен анчах. Виҫ ятпа пурӑннӑран, мана кайӑк ятне парнӑран Турри ҫӳлти Турӑ сыхласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа паян Курак ятлӑ паратпӑр. Курак ятлӑ. Кайран кунта йӑхран йӑх куҫса пырсассӑн Курак Иванӗ, Курак Ваҫли, Курак Макҫӑмӗ теҫҫӗ. Ҫапла. Ӑҫтан Курак ячӗ тухса кайнӑ теттӗр эсӗр? Чӑваш вӑл ятне пама тӑрӑшнӑ. Ну, сыхлав йӑла-йӗркине паянах тӑвар. Тусан аванччӗ, тӗрлӗ усал тесе ан ҫитсӗнтӗр. Эй, амин Турӑ! Ҫак ачана паян Курак ятлӑ паратпӑр. Сӳсе шӑртпа мӗнле шӑртланӑ, сӳс ярӑмӗ мӗнле вӑрӑм, ҫак ачан кун-ҫулӗ ҫавӑн чухлӗ вӑрӑм пултӑр. Ман пекех ватӑличчен сӳсленичченех пурӑнтӑр. Ҫапла пултӑр! Ашшӗ-амӑшне пӑхтӑр. Ҫапла пултӑр! Ваттисене курсан мучи, кинемей, пичче тетӗп. Ҫапла пултӑр! Ҫамрӑккине курсассӑн тете, пичче, шӑллӑм тетӗп. Ҫапла пултӑр! Ах, ачам, эп упаланма пуҫласассӑн юнне катӑкин ҫӳресе килнӗ. Упаланать вӑл, ача, упаланать. Ай-ай, кин сана. Ай-ай, ача упалансассӑн катӑким тӑхӑнтартнӑ, эпир чӑвашсем пек. Чӑн-чӑн чӑвашсем. Ак катӑкем, ак катӑкем, катӑкем. Чӑн-чӑн. Ак катӑкем, ачи арҫын ача. Тавах, тавах, ӳркенмен вӗт-ха. Мӗнле ырӑ кӑмӑллӑ та ӑш кӑмӑллӑ эсир. Ах, чунӑм ытарайми Ай, манран час-час килсе ҫӳремен пирки пуканек тусах ярать ӗнтӗ манран. Таврӑнкала-ха. Ай-яй. Арҫын парни вӑл, арҫын парни тенӗ. Мухтав, мухтав. Тавах, мӑнак. Ну, ачине калам-ха юлашки сӑмахсене калам-ха. Эх, ача, нумай итле, сахал пупле, кахал ан пул, ҫынран ан кул. Аминь. Аминь. Ну, килте школанте Хамӑра пӗр-ик сӑмах калам. Ӗлӗкхи йӑлана пӑрахмасӑр, хамӑр, хамӑртан йӑла кӑлармасӑр ҫӗнӗ кайӑка хушалӑпа пӑхмаҫҫӗ. Кӗмӗл укҫа, кӗмӗл укҫа парас. Кинӗме мантан пӗчӗк путарӑ пултӑр. Кӗмӗл укҫа пурӑр-ха. Кӗмӗл укҫа пурӑр. Муллӑ пултӑр. Муллӑ пултӑр. Нумай пурӑннӑ ҫӗр. Ҫапла. Манӑн та хамӑн мӑнукана пӗр-ик сӑмах калам-ха. Кала-ха, кала-ха. Ҫакӑ ман мӑнук пысӑк ӗҫ ҫитӗнтӗр. Ан чирлетӗр, ҫынна юрӑхлӑ пулса ҫитӗнтӗр. Ачаллӑ-пӑчаллӑ пултӑр, йышлӑ пултӑр, ҫӗршыва юрӑхлӑ пултӑр. Хӑвӑн пекех хитре те илемлӗ ҫынтӑр, маттур та патвар каччӑ пултӑр. Юман пек ҫирӗп пултӑр ӗнтӗ. Юман пек ҫирӗп пултӑр. Ӑмӑрт кайӑк пек хӑюллӑ пултӑр. Хӑюллӑ пултӑр. Вот ҫав пек. Вот ҫапла. Ну, хамӑр йӑлана туса ирттертӗмӗр те, тухмачсем килсе. Пӗр-ик ҫаврӑм юрӑ пуль. Ак кунта тата пирӗн мӑнукан пулас юлташӗсем тавӑртасса каҫҫӗ, пире ташлаттарасшӑн ҫапа-и? Айтӑр-ха ташласа илер. Паян ман хӗрӗм Наталье качча, паян ман хӗрӗм Натали качча каять. Пулас кӗрӳ Петӗр ӑна илме киличчен кӑштах пил парам-ха эп ӑна. Кил-ха кӗрӗм, лар-ха кунта. Асӑна пар-ха мана. Турӑ хушнипе кайӑк-кӗшӗк те хӑйӗн чӗпписене кӗсье салатса ярать. Эпир те сана паян ют чӗпене качча паратпӑр. Сана мӑшӑрупа тату пурӑнма сунатпӑр. Мӑшӑрпа тату пурӑнма сунатпӑр. Ют килте ют ан пул. Мӗн тунине, мӗн, вӗсем мӗн тунине эсӗ те ҫавнах ту. Килте, ман атте анне килӗнче апла тумаҫҫӗ тесе ан кала. Пӳрт-ҫуртра чашӑк-тирӗк шатӑртатмасӑр пулмасть. Килте мӗскер пулни килтех юлтар, тула ан кӑлар. Сывлӑхпа пурӑн, телейпе пурӑн. Пиллет, Турӑ сана пиллетӗр, эпӗ те сана пиллетӗп. Пил сана, хӗрӗм. Пил сана, хӗрӗм. Пил сана. Ку савӑнтарчӗҫ тӑвансем, хурӑнташсем. Йӑла-йӗркене турӑмӑр. Ну, ман ывӑлӑм, чи маттурри, чи пултаруллӑ пуласси куҫ кӗретех нимле усал тӗсел те ӑна нихҫан та ҫыпӑҫаймӗ. Тавах сире. Ҫапла пултӑрччӗ ӗнтӗ. Тавах сире, ачасем, тата пускилсем. Тавах сире, ачасем. Пирӗн пата килсех ҫӳрӗр. Ҫак ачана пӗрле выльӑр, пӗрле Килти ҫӳппе ялан кӑларам. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Ҫапла. Чипер пултӑр. Ну, чипер пултӑр. Чипер пултӑр. Чипер кайӑр. Хӑни нумай пухӑнсан кил хуҫине юрласа илеҫҫӗ. Ай-яй-яй! Хӗр-сурт пӑтти чӳклени мӗн авалтан пыракан йӑла-йӗркене вырӑн-вырӑнпа пилӗк, ҫичӗ хутчен ҫичӗ ҫулта пӗрре тунӑ. Манӑн асанне каланӑ тӑрӑх вара пирӗн енче ҫулталӑкра иккӗ тунӑ. Пӗрре ҫӑва кӗриччен, тепре хӗле кӗриччен. Халӗ вара ҫак ҫемье йӑли-йӗркипе эпир сире кӗскен кӑна паллаштарса хӑварасшӑн. Анне сӑрине те ыйтса килтӗн-и? Акӑ ӗнтӗ ӳснӗ, акӑ ӗнтӗ шӑмат кунта ҫитрӗ, мунча кӗрсе тухрӑмӑр. Эпӗ эсӗ каланӑ пекех виҫӗ ҫатма йӑва, тӑхӑр юсман, пилӗк пашалу тата пӗр хуран пӑтӑ пӗҫертӗм. Тен, чӳклеме те пуҫламалла пуль хӗр-сурта? Тӗрӗс каланӑ кинӗм, тӗрӗс. Чӳклеме пуҫламалла. Эппин пурне те чӗнер-ха. Ӑҫта пурте мунча кӗрсе пӗтерчӗҫ пулӗ? Атте, чӗнсе кӗр-ха. Эпӗ вара пӑттине антарам-ха, анне. Урайне сулласа. Йӑла йӗркине хисеп туса, малтан тӗп туса, тӗп тусан хисеплетпӗр. Эй, хӗртсурт, ман ҫемьене ырлӑх-сывлӑх пар. Тӗпеле кин пар, алӑк патне кӗрӳ пар, ача-пӑчаллӑ, ывӑллӑ хӗрлӗ ту. Ҫырлах. Эй, ырӑ хӗртсурт, ырӑ ӗҫме-ҫиме пар, килтен ҫилленсе пӑрахса ан кай, мӗн панине ил, ҫырлах. Ҫырлах. Эй, хӗртсурт, ача-пӑчама ырлӑх-сывлӑх ҫитӗнме ырлӑх-сывлӑх пар. Тӗрлӗ инкек-синкекрен сыхласа иртсе тӑр. Эй, хӗртсурт, эсӗ пире тутӑ патӑн. Эпир те, пирӗнтен те тутӑ ил. Ҫырла! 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 Ну, мӗнех ӗнтӗ, халӗ йӑла-йӗркене малӑртма та юрать. Пӑтӑ ҫийӗнчен хамӑр кӗреке юррине юрлӑпӑр. Шур вӑрҫанӑран шур карта ҫавӑрать-и, шур вӑрҫанӑран шур карта ҫавӑрать-и. Кусенте карли пуҫӑнтан ай-чӗри. Карӑстарса юррине ай юрлари, карӑстарса юррине ай юрлари. Кусем пурте пӗр тӑван ай-чӗри. Вот пулчӗ юрӑ. Куда сивӗнсе кайиччен ҫиер пуль. Ҫиес, ҫиес, сӑрине те раз. Вырнаҫӑр. Кашкисене шутпах лартрӑм. Хӗрт-сурт валли те. Ҫакӑнта кӑмака хыҫне кайса памалла пуль хӗрт-сурта. Тӑварӗ каланӑ-ши? Ҫуне хӗрхенмерӗм пек туйӑнать. Тутлӑ пулас, тутлӑ пулас. Кайса парам-ха хӗрт-сурта. Кӑмака хыҫне. Мӗнле пирӗн тутлӑ пӗҫерме пултарать? Тӑварӗ те каланӑ, ҫуйӗ те пур, ай питӗ тутлӑ. Маттур, маттур. Ну, хӗрт-сур, савӑнтӑр тесе тен, пӗр-ик ҫаврӑм купӑс выляса иле. Савӑнтарас, савӑнтарас, хӗрт-сурта. Туртса яр шӑллӑм, купӑсна. Хӗрсем улах ларма чӗннӗччӗ. Купӑсҫӑ кичем тесе калаҫҫӗ. Тем пек ларать. О, шӑллӑм васка, шӑллӑм васка. Каччӑр ӗнтӗ, ҫамрӑксем. Ҫамрӑксем, каччӑ. Атте-аннесӗр Наҫтука ҫывӑрма выртаратӑр пулӗ. Эпир Эпир ывӑлпа хамӑрах пуҫтарӑпӑр сӗтелне. Ывӑнтӑн пуль. Сӗтел кукрине кайса лартатпӑр. Хӗрт-сурт ҫырлахрӗ-ши? Ҫырлахать ӗнтӗ, кун пек. Пире пулӑшсах пырать ӗнтӗ. Малалла та. Малалла пулӑшса пырӗ. Ҫапла. Сцена ҫине вара пухмашкӑн хатӗрленет. Ҫитӗнсе ҫитнӗ каччӑ ҫар хӗсметне кайма ят тухсан е инҫе, е хаяр вӑрҫа каймалла ят тухсан ял-йыш ӑна чыслӑн ӑсатма, ашшӗ-амӑш пилне илсе пилне парса каймалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та салтака чыслӑн ял халӑхпе пӗрле пуҫтарӑнса, пурте пӗрле ӑсатса ашшӗ-амӑш пил парса килтен инҫет ҫула ӑсатса кӑларса янӑ. Ачам, ҫитӗнчӗ. Ҫын пултӑр, салтак пулма юрӑхлӑ пултӑр. Турӑ пулӑшнипе салтака лайӑх кайса килмелле пултӑр. Кутне ярсах тӑр, аҫу куна ан ман. Тӑван ҫӗршыва лайӑх. Паян эсӗ пирӗнтен вӑхӑтлӑха каятӑн. Турӑ ҫырса панӑ шӑпинчен уйрӑлса юлаймӑн. Кутамкки тулли пултӑр, кутамкки ҫирӗп пултӑр. Хырӑмпуҫҫи ют пултӑр. Ырӑ кӑмӑлпа, ырӑ туйӑмпа килес ҫулӗ ырӑ пултӑр. Ырӑ кил-ҫурт, аби, аби. Хаклӑ ял-йыш, бос килсен, паян эпӗ килтен тухса каятӑп. Ах, Торӑҫӑм! Мӗнле те малин киле тавӑрса кил мана тӑван киле. Килтен тухса кайиччен пӗр ҫаврӑм юрӑ юрлама ирӗк пар мана. Надюша, тыт купӑсна. Шӑрчаланни шӑрчаси, Шаккас вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Ай-хай, тӑванӗсем, ял-йышсем, Каяс вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Эх, военкома чӗре-ҫие иккӗннене уҫӑлла. Военкома ҫине пӑхсан манӑн чунӑм хурланать. Ай, ак ҫакӑнта кукаҫуна, Петӗр Истмуна, Клавдя куна чӗре манса кайнӑ. Ҫавсем, атя, чӗнсе килӗр-ха часрах чупӑр, атя, атя, часрах. Ах, Микула, ӑҫта ҫӳрет вара? Айта ҫакӑнта ирӗккӗн асса килчӗ, ларт-ха ҫакӑнта, айта-ха чупӑр, часрах. Хӑнасем те килеҫҫӗ пуль. Тӑван пикенӗмӗрсем, Пӗлӗш тантӑшӑмӑрсем, хурӑнташ пӗрлесем, ватти пур, вӗтти пур, арӗ пур, арӑмӗ пур, ывӑлӗ пур, хӗрӗ пур. Айтӑр пирӗнпе пӗрле ӗне ырри ҫиме. Пирӗн килес. Чистасем килчӗҫ. Айта йытса лар-ха, йытса лар. Инҫе ҫула сӗске туса хӑнана ҫитрӗмӗр. Пичченӗшпех килтӗмӗр-ха. тесе парать. Сӑра, сӑра. Эпир сӗтлӗ пултӑр! Сӗчӗ ҫуллӑ пултӑр! Грушине тытаканӗ кам пулнӑ-ха? Микула хӑех йӑтса кӗчӗ. Микула! Микула! Ӗне сӗтлӗ пултӑр! Кашни ҫул ӗне ыври ҫимелле пултӑр! Ӗнтӗ ӗҫрӗмӗр ҫирӗмӗр. Виҫӗ тӗрлӗ выльӑхшӑн тархаслатпӑр. Лаши тихине, ӗни пӑрушшине, сурӑххи путеккине ертмеллине парсамччӗ. Чун ҫумне чун хутшӑнтӑр. Эпир кунта калани мир ҫине кайтӑр, ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине хӑвӑр пӗлсе ҫитерӗр. Ӗнтӗ ваттисем хӑйсен сӑмаххисене вӗҫлерӗҫ Пикула. Кумма, эс ҫав хитре юрра юрлаканччӗ. Айта-ха пуҫласа вара ҫак хитре юрӑна. Весси ҫине хурса тӑвар йывӑр каять, шухӑшлама пӗлсен тӑван хаклӑ тӑрать. Шухӑшлама пӗлсен тӑван хаклӑ тӑрать. Хать те старик Эх, Микула, ҫакӑн чул тӑван пуҫланӑ чухне ура тупа ӗҫте пуҫларӑмӑр. Мӗн чул хамӑр тӑвансем кунта чухне манӑн чунӑм савӑнать, юрӑ юрлас килет, ташӑ ташлас килет. Ой, сӑри питӗ тутлӑччӗ. Айта кая. Эрех каятӑр-ха та ӗнтӗ. Привет. Кана. Кӑҫалхи ӗне ырринчен, ҫитес ҫулхи ӗне ырриччен сывлӑхпа та пурлӑхпа, мирпеле пурӑнмалла пултӑрччӗ. Конкурсанткӑсене ҫапла майпа хавхалантаратпӑр, мӗншӗн тесессӗн паянхи уяв малалла пырать-ха. Паян мӗне пирӗн мӑн асаттесен, атте-аннесен ырӑ йӑли-йӗркисене куҫ умне кӑларнӑшӑн, чӑвашсем хӑйсем хыҫҫӑн та ырӑ ят хӑварма тӑрӑшакан халӑх пулнине кӑтартса панӑшӑн тавах сире, паянхи конкурсантсем. Эсир чӑваш хӗрарӑмӗ чӑнах та пуян ӑс-хакӑллӑ пулнине тепӗр хутчен ҫирӗплетсе патӑр. Черетлӗ конкурса хатӗрленнӗ вӑхӑтра сире валли илемлӗ юрӑ парни. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пулин хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пиркине манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт ҫумне пӳлме ҫук, вӑл яман шӑпа. Пурнӑҫ ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫине хӑнана кӑна. Анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тӑвансем пулсан, тус-юлташсем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт пулсассӑн яланах Ҫӗрпӳ ҫӗрне хӑнана кӗрсе тухӑр. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Ӑмӑртӑвӑн тепӗр конкурсне пуҫлаҫҫӗ. Чуна пырса тивекен юрӑпа та, тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑпа та вӗсем сире халӗ савӑнтарма хатӗр ӗнтӗ. Пӗрремӗш конкурсантка сцена ҫине тухма васкать. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗ ал ҫупса кӗтсе илӗ. Манӑн хӗрӗм сӑпкара тапӑр-тапӑр сикӗнет. Тапӑр-тапӑр сикӗнет. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере Сана насып пулмалла. Ача пуҫҫи, вар пуҫҫи, хурама хуппи сӑпки. Улма йывӑҫ уртӑшӗ, улма йывӑҫ ҫекӗле, уртӑш йывӑҫ унки, пилеш йывӑҫ сиктерми. Ҫывӑр пепкем, ҫывӑрах, тутлӑ тӗлӗксем курӑн. Куҫу кӳҫсрен сана, курт пуҫҫи, усал тӗлӗк, усал тӗсел лекесрен куҫ ан ӳктӗр ачанкка. Аршинова Валентина Валентиновна, Ҫӗмӗрле. Нянине, папине, ачине, сӑпкине лӑштӑм-лӑштӑм ярӑнма, шӑппӑн-шӑппӑн ҫывӑрма. Чучине, папине, хурама хупӗ сӑпкине, урташ йӑваш пӗчӗк ҫи, пилеш йӑвӑҫ сиктерми. Улма йывӑҫ чиклие, ҫӑка йӑви пӑяве, Пиллӗк пире пикелчи, улта пирӗн кӗпкие, ҫиччӗ пире ҫитсие, сакӑр пире шӑналӑк, тӑхӑр пире минтери, вуннӑ пире тӳшеки, 11 тире-еме, 12 пире кӗпийӗ, 13 пире саппунӗ, 14 пире тутӑри, 15 пире сарри, нянине, папине, Ачине, сӑпкине лӑштӑм-лӑштӑм ярӑнма, шӑппӑн-шӑппӑн ҫывӑрма. Сӑпкана ҫӑкаран тунӑ ӗлӗк. Ҫӑка халь ҫӑки пулман. Вӑрмана кайса виҫӗ йывӑҫ, виҫӗ ҫӑка харӑс ӳснине тупнӑ. Ҫавӑнне вара варринчи ҫӑкан хуппипе ҫак сӑпкана тунӑ. Ункине вара тунӑ пилеш туратран. Кармаллине тунӑ шӗшкӗрен. Сӑпкара ача лайӑх ҫывӑртӑр тесе Турӑ умне ҫакма тӑрӑшнӑ, усалсам ан ертӗр тесе. Ҫавӑнпа та вара ҫӑкаран тунӑ ҫак сӑпкара ача лайӑх ҫывӑрнӑ, лайӑх ӳснӗ, чирлемен те. Сцена ҫинче Краснова Надежда Юрьевна, Сӗнтӗрвӑрри муниципалитет. Ҫакса пачӗ. Пепкине паян пӗрремӗш хут сӑпкара пулас. Сӑпкара ача ҫакӑнса тӑрсан пурнӑҫ вӑйне те маларах илет теҫҫӗ. Хуртӗкӗнчен чӳшекне саратӑп, акӑш мамӑкӗнчен вара ҫытарне хуратӑп. Усал тӗсӗсем килсе ан лекчӗр тесе хурт куҫҫи усал тӗсӗсем килсе ан лекчӗр тесе вара скипидарне ҫакатӑп. Чир-чӗрсем ан килсе лерччӗр ача ҫине тесен вара хуняма калатчӗ, тимӗр хачӑ хӗстермелле тесе. Тӳшек айне тимӗр хачӑ хӗстеретӗп. Халь ӗнтӗ сӑпка кӗллине те калама вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Лайӑх выртса канлӗ ҫывӑрма ҫак сӑпкара усӑ курмалла пултӑрччӗ. Чирлемесӗр, чир-чӗрсене сирсе, усал тӗсӗлсенчен, чир-чӗрсенчен вара сыхлатӑр. Анне, анне, пирӗн килте сӑпка та пур-и? Сӑпка пур пирӗн хӗрӗм. Эс те ҫак сӑпкарах выртнӑ, Маруҫ та ҫак сӑпкарах, аҫу та ҫак сӑпкарах ӳснӗ пирӗн. Ҫак сӑпкана пирӗн упрас пулать. Вӑл йӑхран йӑха пыракан сӑпка. Ай, хӗрӗм, пуш сӑпкана силлеме юрамасть теҫҫӗ ваттисем. Пирӗн пепке чирлеме те пултарӗ. Ах, сас та пама пуҫларӗ. Анне, анне, пӗчӗк Кӗтерук ҫывӑрасшӑн пулас, нӑйкӑшать. Ай, вырттарать ҫӗнӗ ҫӗре, канлӗ ҫывӑртӑр пирӗн пепке. Шӑна вӗҫсе кӗресрен шӑналӑкне каратпӑр, шӑппӑн-шӑппӑн ҫывӑрма шӑпчӑк кӗлли калатпӑр. Нянине, папине, сӑпка ҫинчи ачине ачашласа ӳстерет. Сӗтпе сушка ҫитереп, ачине, папине лаптӑк-лаптӑк сӑпкине пападу, пападу, сӑпка ҫинче пападу. Атте кайнӑ пасара, кулач илсе килет-ха. Анне кайнӑ ҫырлана, ҫырла илсе килет-ха. Папа-ду, папа-ду, Няни ҫинче папа-ду. Сӑпка ҫинчи ачине ачашласа ӳстерет, сӗтпе сушка ҫитерет. Сӗнтӗрвӑрри муниципалитет округӗ Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Аллупа ан ҫапкалаш, урупа ан таткалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптраман тавраш. Аллупа эс ан тавлаш, Ҫывӑр аптраман тавраш. Тинех ҫывӑрса кайрӑман пӗрӗм пеккеҫӗм. Вӑл ҫывӑрнӑ вӑхӑтра сӑпкана мӗнле тунине Кашни халӑхӑн чӑваш сӑнни пекех хӑйсен йӑли-йӗрки пулнӑ. Сӑпка сӑпкан вара сӑпкана пырса тивекен йӑласем те пулнӑ. Ача валли сӑпка ҫӑка хуппинчен тунӑ. Чӑваш халӑхӗ ҫӑка йывӑҫне питӗ юратнӑ, ӑна амӑш вырӑнне хунӑ. Вӑл вӗсем ӑна анне пекех сыхлать, хӳтӗлет тесе шутланӑ. Сӑпкана кӑмака ҫумӗнче вырнаҫтарнӑ. Мачча ҫине тимӗр ункӑ ҫапса лартнӑ. Ун ӑшне вӑрӑм шалча чикнӗ. Шалчине ҫӗмӗрт йывӑҫҫинчен тунӑ. Пӗр вӗҫне вӑл пӳрт маччи ҫине тайӑннӑ, тепӗр вӗҫӗнче сӑпка ҫакӑнса тӑнӑ. Пиҫе шалча пушӑн вырӑнне пулнӑ. Сӑпка сиккеленӗ чух вӑл пӗрре авӑнать, тепре тӳрленсе тӑрать. Тин ҫеҫ тунӑ сӑпкана пӗрремӗш хут куриччен, ачана пӗрремӗш хут куриччен кушак аҫине хунӑ. Мӗншӗн тесен кушак аҫи усал сывлӑшсене, шуйттансене хӑваласа ярать тесе шутланӑ. Ачана сӑпкана вырттариччен ҫак сӑмахсене каланӑ. Ватӑличчен, ютиччен пурӑнмалла тух, ҫӑпатине кутӑн тӑхӑниччен усран. Сӑпка юррине шӑппӑн та пӗр виҫеллӗн ӑшӑ сасӑпа юрла, ӑшӑ сасӑпа юрланӑ май сӑпкана сиктерсе юрламалла. Амӑшӗсем сӑпка юрри юрланӑ чухне ача хӑвӑртрах ҫывӑрса каять, лӑпкӑнрах теме туять. Ҫавӑнпа та эпӗ ашшӗ-амӑшӗсене ҫапла канаш парасшӑн. Сӑпка юррисем юрлӑр. Вӗсем ачана вӑйлӑ, ӑслӑ, илемлӗ пулма пулӑшаҫҫӗ. Ачам макӑрать те, именсе кайрӑн-им? Курма пуҫлӗ-и? Халь кӑна нумай пулмасть ҫитерчӗ вӗт-ха. Мӗн, мӗншӗн макӑратӑн эс пепкем? Мӑнукӑм, мӗншӗн макӑратӑн-ха эсӗ? Чучине, чучине, нянине, нянине. Таппи-таппи тутарма, лӑпӑс-лӑпӑс вӗҫтерме. Хурама хуппи сӑпкийӗ, Урташ йывӑҫ пӗкӗчи, Сиктерме. Ҫывӑр-ха, ҫывӑр, ачам. Эх, вӑхӑт, вӑхӑт, мӗнле хӑвӑрт иртет. Халь кӑна астӑваттӑмччӗ, апи калатчӗ, ҫак сӑпкана кукаҫи туса панӑ тенни астӑватӑп. Кама кӑна сиктермерӗ пуль ҫак сӑпка, кам кӑна сикмерӗ пуль ҫак асамлӑ сӑпкара. Сӑпкара ҫитӗннӗ ача вӑл ҫав тери лайӑх ача пулса ҫитӗнет те, ӑслӑ-тӑнлӑ пулать те. Вот ҫапла, мӑнукӑм, эсӗ те ҫак сӑпкара, сан та ҫак сӑпкара сикме тӳр килчӗ, ҫапла вӗт? Алла илем-ха мӑнука. Тяп-тяп-тяп утман, тяпи пур. Чат-чат-чат ҫапма алли пур. Чӑх-чӑх-чӑх-чӑхма пуҫӗ пур. Нӑш-нӑш-нӑш тума сӑмси пур. Анне ҫывӑрать пулмалла, ҫывӑрасшӑн пулмалла. Ну, выртса пӑхать-и тепре мӑнук? Ан макӑр-ха, ан макӑр. Татах макӑрасшӑн-и-ха эсӗ? Сӑпка юрри нумай ачана пулӑшать тет, сана та пулӑштӑрах ӗнтӗ. Мӑнукӑм, таса сывӑ ҫитӗн, лайӑх пул. Пысӑк-пысӑк ҫитӗнсе пире усӑллӑ пул, пире пулӑшакан пул. Уртӑш йывӑҫ пекечи, храма хуппи сиктерме. Ҫывӑр. Ҫывӑр, мӑнукӑм, ҫывӑр, ҫывӑр шиклӗ ыйхӑра. Ҫывӑрса кайрӗ пулмалла. Шӑп. Эсир те шӑпларӑр. Анне, манӑн илемпи паян ҫывӑрса каймасть. Ӑна сивӗсе алӑ ҫитрӗ. Эсӗ те, хӗрӗм, пӗчӗк чухне ҫапла час-часах ҫывӑрмастӑнччӗ. Вӑранса мӗн тӑваттӑн, анне? Эпӗ-и? Эпӗ сана сӑпка юрри юрласа параттӑм. Сӑпка юрри? Мӗн вӑл сӑпка юрри? Сӑпка юрри вӑл, ачам, амӑшпе пӗчӗк ачи тачӑ ҫыхӑнса тӑни. Ача ӑна сӑпкана хурсан ача хӑйне хӳтлӗхре туять. Вара ыйӑха путать, тӗлӗкӗсем те тутлӑ курӑнаҫҫӗ ӑна. Тенесе манӑн илемлине те сӑпка юрри юрласа паратӑн. Манса кайман-ши? Чим-ха, хӑшне юрлас-ши? Сӑпка юррисем питӗ нумай. Ну, айта-ха курса пӑхар эппин сӑпкана ачана. Ҫакӑн пек силле майӗпен аса илем-ха. Хӗвел анать, каҫ пулать, вӑхӑт малаллах шӑвать. Пӗчӗк хӗрӗм вӑй илет, кунран кунах ҫитӗнет. Каҫӗ карать чаршавне, вӑйлатать вӑрман шавне. Кайӑк чӗппи йӑвара, пирӗн хӗрӗм сӑпкара. Ачаш тути анаслать, кӑвак куҫӗ хупӑнать. Ҫывӑр пӗчӗк илемпи, маншӑн эс чи илемли. Ҫывӑр пӗчӗк илемпи, маншӑн эс чи илемли. Пӑх-ха чӑнах та ҫывӑрса кайрӗ. Мана ку юрӑ питӗ килӗшрӗ. Вӗрентетӗн-и? Паллах, вӗрентетӗп, хӗрӗм. Акӑ вӑл, акӑ вӑл, ача килӗ, акӑ вӑл. Лӑпӑш йывӑҫ сиктерни, пилеш йывӑҫ пӗчӗкли. Ҫакӑ сӑпкара ӗлӗк ачасене ҫыратнӑ. Халӗ темшӗн вӗсемпе усӑ курсах каймаҫҫӗ. Сӑпка ачана сиктермелли вырӑн. Сӑпка тӑвакан валтан вӑрмантан шурӑхлӑ йывӑҫ шыраса тупнӑ. Тимлӗ пулнӑ. Ача сӑпкине тӑвакансем. Чӑвашсем авалтан питӗ юратса хатӗрленӗ. Сӑпка йӗркеллӗ те канлӗ пулсан ача сывлӑхлӑ пулать. Сӑпка хуппине пули-пулми йывӑҫран хуппинчен мар, виҫҫӗн юнашар ӳсекен хупӑран тума тӑрӑшнӑ, ӑна варринче ӳсекен ҫӑка хуппинчен усӑ курма тӑрӑшнӑ. Ӑвӑсран сӑпка тума юраман. Кун пек сӑпкара ача пурӑнаймасть тенӗ. Амӑшӗсем вара ҫивитти хатӗрленӗ. Ҫивитти шӑна-пӑванран та, ача ҫине ҫутӑ ӳкесрен те, усалран та сыхланӑ. Усал ан вӑрӑнтӑр тесе тимӗр ҫакнӑ. Ҫивитти валли чипер пусма хатӗрленӗ. Ӑна е тӗрленӗ, хӗррипе чӗнтӗр тытнӑ. Сӑпка тӗпне улӑм сарнӑ, ҫамҫа пир-авӑр витнӗ. Ҫумне вара турӑш тата хӗрес хунӑ. Пушӑ сӑпкана сиктерме юраман. Кун пек ача сӑпкара ҫывӑраймасть тенӗ, кансӗр ҫурнӑ. Амӑшӗ чӗчӗ ҫитерме пӑрахсан е тепӗр ача ҫуралсан пепкене сиктерме пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ачасене юратсан, лӑпкӑн, ӑшшӑн пӑхсан пирӗн ачасем телейлӗ пулӗҫ. Эпир аҫупа утӑ патнех тухатпӑр. Ача мӑкансан асаннене чӗнӗ. Лайӑх пулӑр ачана. Маша, Матви макрать, асаннене чӗн. Асанне, Матви макрать. Мӗскер пулчӗ манӑн пӗчӗк ватти, мӗскер пулчӗ? Мамӑкран-ха, мамӑкран. Эх, туру, ыйту. Ну, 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 ну. Ой, ой, ну, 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 все, все, пулчӗ, пулчӗ, амӑк, амӑк. Эй, халь эс мӗнле пысӑк сӑпкара, мӗнле аслӑ сӑпкара сикен. Ку сӑпка 75 ҫул тултарчӗ кӑҫал. Ку сӑпкана сан аслаҫу ашшӗ тунӑ. Ку сӑпкара сан аслаҫу, сан аҫу, сан аппусем сикӗхӗҫ, сан шӑллу кунта сан пиччӳ сикет. Эс ан макӑр чипер. Ку сӑпкана вӑрмана кайса ҫӑка касса килсе хуппине шуратса типӗтсе сӑпка хатӗрленӗ. Аврине пилеш авринче, пилеш тураттинчен тунӑ. Ача лайӑх ҫывӑртӑр, усал тӗсем ачана ан хӑратчӑр тенӗ. Ачине, папине, Матвине, сӑпкине, ух, ух, ачашласа ӳстереп, Юр юрласа ҫывӑртап, ух, ух, ну, ну кам пурри ан шавлӑр, ача лӑпкӑ ҫывӑртӑр, ух, ух. Ан шавлӑр, ачасем, ача ҫывӑрса кайрӗ. Айтӑр тула тухатпӑр. Айтӑр. Сӑпка юрри итле-итле ҫывӑрса каймарӑр-и-ха? Маттурсем, маттурсем. Мӗншӗн тесен уяв малалла пырать, малалла тӑсӑлать. Вот пулаҫҫӗ вӗт маттур хӗрарӑмсем. Коллективра та, ял-йышра та вӗсем хисепре. Кил ӑшшине упраҫҫӗ, ӗҫре те ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, чун киленӗҫӗ валли те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх пулса пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах сӳтсе яма та вӗсемпе ҫав тери кӑмӑллӑ. Чуна ӑшӑтаҫҫӗ, чӗрене канлӗх параҫҫӗ. Шӳтлеме те ӑста, пӑрчӑкан пек вӑр-вар та ҫивӗч. Пӗри тепринчен пултаруллӑ, пӗри тепринчен маттур, пӗри тепринчен черчен те ҫепӗҫ. Жюрие паян чӑнласах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та жюри пайташӗсене эпир конкурс пӗтӗмлетӗвне тума вӑхӑт паратпӑр. Вӗсем канашланӑ вӑхӑтра ахаль лармастпӑр паллах. Юрлатпӑр ҫавӑн пекех, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Паян темле пулсассӑн та уяв-ҫке. Ҫак илемлӗ кун пире пӗрлештерет. Эпир илемлӗ юрӑсем юрлӑпӑр, эсир вара пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн ал ҫупсассӑн пире ҫав тери хавас, ҫав тери кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Сассине итлетпӗр, кӑлармастпӑр модӑран. Хаваспах эпир юрлатпӑр эстрада юррисене. Купӑса пурпӗр манмастпӑр, илӗртет вӑл хӑй патне. Пурте! Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫураласассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫумра ларсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Эй! Ӗлӗкрен вӑйҫа юратнӑ таврари чиперккесем, ун ҫумӗнче явкаланнӑ юрлас тесе юрӑсем, иртрӗҫ тесе ҫав вӑхӑтсем кулянмастпӑр ни черта. Ҫӗнӗрен те ҫӗн юрӑсем шӑрататпӑр вӑт ҫапла. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫумра ларсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫумра ларсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Hey! Вӑйҫӑсем пӳрнесем выляс параҫ. Купӑса тӑсса ярсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса, сирӗнпе те пулсассӑн, тата ытларах кӑмӑл-туйӑм уҫӑлать. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫумра ларсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Купӑса тӑсса ярсассӑн, эп юрлатӑп савӑнса. Тӑвансем ҫумра ларсассӑн, кайри кӑмӑл уҫӑлса. Ҫакӑн пек ал ҫырсан малалла юрласа ташласа килсе пой, Саша. Эпир сцена ҫинчен таратпӑр, ҫак маттур ҫамрӑк каччӑна хӑваратпӑр. Александр Кокшин шухӑшлӑ юрӑпа Анне сӑмахӗ тархасшӑн. Пӗчӗк чух анне калатчӗ кунсерен мана: Ывӑлӑм, тӗрӗс ҫул ҫине санӑн тӑмалла. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кам пӗлнӗ-ха ӗнтӗ ун чух ҫапла пуласса? Ҫерем ҫинче выляса, ашкӑнса кулса, чупса ҫӳренӗ чухне пӗр шухӑшсӑрах ӳссе ҫитсе ҫын пуласса шутламасӑрах чупса ҫӳренӗ чухне пӗр шухӑшсӑрах ӳссе ҫитсе ҫын пуласса шутламасӑрах кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Каҫарсам мана, аннеҫӗм, эсӗ каҫарсам. Анчах эпӗ таймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Каҫарсам мана, аннеҫӗм, эсӗ каҫарсам. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Куҫӑм шывланать. Александр Кокшин. Тепӗр юрӑна хатӗрле хыталӑ ҫупаҫ. Ҫак илемлӗ сцена ҫинче пирӗн кашни уяврах ҫакӑн пек пысӑк уяв концертсем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян пӗтӗм юрра юрласа пӗтерейместпӗр. Сире хамӑр пата концерта кашни уяврах кӗтетпӗр ҫак залра. Паянлӑха вара Эсир пирӗн патӑрта хӑнара, ҫавӑнпа та сирӗн ятпа ҫакӑнта янракан юрӑсем пӗтӗмпе сирӗн ятпа янраҫҫӗ. Ҫавӑнпа сире пурне те телей сунас килет паян ҫакӑнта чи телейлӗ хӗрарӑмсем сцена ҫинче хӑйсен хӑй пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ ҫапла вӗт. Залра ларакансем те вара сире те телей пултӑрччӗ. Черетлӗ юрӑ пуҫ кӑшӑлӗ сирӗн ятпа юрлатӑп тӑванӑмӑрсем. юрланӑ хыҫҫӑн вара кӑтаҫ, эх, шалкӑ, Света Яковлевна, халь те качча тухайман теҫҫӗ. Пӗтӗм юрра хам ҫинчен юрласа пӗтерес ҫук ҫапла вӗт. Ну, анчах та сирӗнтен ыйтса пӗлес килет, тӑванӑмӑрсем, тахҫантанпах сирӗн патӑрта пулман эпир хӑнара мӗнлерех пурӑнатӑр? Ну, паян курӑнать. Пурте хатӗрленнӗ, тӗплӗн апатне пӗҫернӗ, сӑрине вӗретнӗ, ҫи-пуҫне тасатнӑ. Ҫавӑнпа та эсир лайӑх пурӑнсан пире икӗ хут аван. Ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене кӗтсе илме ҫак керменте. Эппин, эй, тӑванӑм, тӑван, паянтан тӑванлашрӑмӑр сирӗнпе. Тӑванӑмӑрсем, черетлӗ юрӑ сирӗн ятпа. Ну, кунта вара хавастарах. Опа! Юрӑ тесе пуҫларӑм та юрӑ евӗр пулчӗ-ши? Чуна пырса тивтӗр тӗллев патне ҫитрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Ташӑ тесе ташларӑм та ташӑ евӗр тухрӗ-ши? Пурте пӑхса савӑнчӑр те савӑнмалӑх сикрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Тӑван тесе ай чӗнтӗм те чипер пӑхма пӗлтӗм-ши? Пӗрле ларса юрлани те нихҫан асран каймӗ-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Савни тесе ай каларӑм, чӑн та савни тупрӑм-ши? Эппин пӗрле пурӑнмашкӑн пиртен кӑна килӗ-ши? Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. О, давай, давай, давай. Петрим. Давай, спасибо. Ну, пирӗн жюри, хисеплӗ жюрисем килеймерӗҫ-ха, ҫапла-и? Жюрисем килеймен хайпи малалла хамӑр уяв концертне тӑсатпӑр. Кун пек калаҫӑпсан эпир каҫченех юрлама хатӗр пуль. Мӗншӗн тесен пирӗн керменте пултаруллӑ юрӑҫсем нумай, черетлӗ юрӑҫа пан микрофонпа ертсе пынӑ пек кӑна мар, хӑйне юрлама та чӗнес килет ҫак сцена ҫинче. Александр Ҫилярман, Саша Ҫилярмана алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр, тӑванӑмӑрсем илемлӗ юрӑпа. Уяв ӗҫ-пуҫа пӗркутсен. Урхамах хамах, пиртен кашни урхамах пурнӑҫ парне эпир хамӑрах пурӑнатпӑр, урӑхла пулма пултараймасть. Усӑнса пырать. Ҫутӑрах, ҫутӑрах, ҫутӑрах. Ҫӳлте ҫӑлтӑр ҫутӑрах, Турӑ улӑхса пытӑрах. Пиртен кашни урхама, хамӑрлама эпир хамӑрах пурӑнатпӑр, урӑхла пулма пултараймасть. Тепӗр юрӑ, юрӑ, тавтапуҫ, тепӗр юрӑ, кӑштах шухӑшлӑ юрӑ, хурлӑхлӑ юрӑ. Анчах та ҫак юрӑ мӗнпур тӗрӗк халӑхне пӗрлештерсе тӑрать. Ҫак юрра халапа шута илсе ҫырнӑ. Амӑшӗ ачисене итлеменшӗн ылханать. Кайӑк пулса килтен тухса вӗҫсе кайӑр тет. Вара вӗсем чӑнласах та кайӑк пулаҫҫӗ те вӑрман еннелле ыткӑнаҫҫӗ тет. Паянхи кун та вӗсем вӑрманта вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ, пӗртӑвансем пӗр-пӗрне чӗнеҫҫӗ, анчах тытса тупаймаҫҫӗ. Пӗр кун пӗр-пӗрин патне вӗҫеҫҫӗ, вӗсем хушшинче шӑтса тухать йывӑҫ. Тепӗр кун каллех пӗр-пӗрин патне ӑнтӑлаҫҫӗ, вӗсем хушшинче шӑтса тухать ту. Шел пулин те, вӗсем халь те вӑрманта, халӑхра калаҫҫӗ вӗсен сассисене, сассисене халӗ те илтме пулать тесе. Кайӑк пултӑмӑр, тархасшӑн. Эпир вӑрҫрӑмӑр, тимӗр ухӑсӑр, анне ҫиленчӗ, пирӗн ӑс ҫукшӑн. Анне каларӗ, кайӑк пултерӗ, атте каларӗ, килте лар терӗ. Анне каларӗ, кайӑк пултерӗ, атте каларӗ, килте лар терӗ. Атте каларӗ, кайӑк пул терӗ, ҫут тӗнчелӗхре сӑвап илтерӗ. Кайра вӑрмана ҫырла виҫнӗ чух анне макрать пуль, асне килнӗ чух. Кайра вӑрмана ҫырла виҫнӗ чух анне макрать пуль, асне килнӗ чух. Шурӑ тутӑрне илсе юлӑр-ха, аннене курса салам калӑр-ха. Шурӑ тутӑрне парса хӑвараймарӑм, аннене курса салам каламарӑм. Шурӑ тутӑрне парса хӑвараймарӑм, аннене курса салам каламарӑм. Аслӑ хӗрри сарӑ кӑвӑшлӑ хура вӑрманта кайӑк сассисем кайӑк пултӑмӑр, вӗҫсе кайрӑмӑр, анне куртӑн-и, атте сисрӗн-и, кайӑк пултӑмӑр, вӗҫсе кайрӑмӑр, анне куртӑн-и, атте сисрӗн-и. Тата пуҫ пысӑк та. Тепӗр хутчен ҫак сцена ҫине йыхравлар чӗнсе каларӗ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тухаҫҫӗ пуль-ха сцена ҫине. Эпир вара малалла йыхравлатпӑр. Тӑваттӑмӗш номер. Кузнецова Наталья Леонидовна, Улатӑр муниципалитет округӗ. Пиллӗкмӗш номер. Голубева Галина Георгиевна, Муркаш муниципалитет округӗ. Улттӑмӗш Улттӑмӗш номер Спиридонова Венера Михайловна, Шупашкар муниципалитет округӗ. Ҫиччӗмӗш номер Григорьева Людмила Владимировна, Етӗрне муниципалитет округӗ. Саккӑрмӗш номер Иванова Вероника Ивановна, Канаш муниципалитет округӗ. Акӑ, акӑ вӗсем паянхи конкурсра хутшӑнакан чи-чи-чи маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем тепӗр хутчен тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Маттур хӗрарӑмсем сцена ҫинче ҫӗнсе... Эсӗ каялла каясшӑн? А, юрӑ ярса пар-ха тет. Ҫаврӑнатпӑр теҫҫӗ. Ташласшӑн пулас пӗр ҫавра. Чӑваш ташши пур-и пирӗн? Е кӑшкайрах каран, пурте пӗрле. Хастар. Хаклӑ сумлӑ жюри сӑмах сире микрофонӗ кунта. Хисеплӗ куракансем, Ҫӗрпӳ енӗн маттур та хастар ҫыннисем, чӑннипех те пире ӑшшӑн кӗтсе илтӗр. Тата пирӗн паянхи ҫак конкурса уяв пек, ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ ирттерме пулӑшнӑшӑн, пирте вӑй-хӑват ҫуратнӑшӑн тата чӑваш чӗлхине ҫавӑн пек янраттарнӑшӑн, йӑла-йӗркене чӗртсе тӑратассипе Ҫакӑн пек сцена ҫинче тухма вӑй-хӑват ҫитернӗшӗн ачи-пӑчине те хӑшӗ-пӗрисем мӑшӑрӗсене те илсе тухнӑ сцена ҫине тата вӗсене пулӑшакансем те питӗ нумайӑн килнӗ. Пурне те пысӑк тав сире. Паллах, чи пысӑк пӗлтерӗшлисем акӑ вӗсем, Чӑваш Енӗн Маттур та хастар ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем. Чыс та мухтав ялта пурӑнакан ӗҫчен, пултаруллӑ, хисеплӗ, юратнӑ анне мӑшӑрсене, асанне-кукамайсене. Малашне те эсир ҫавӑн пек хастар пулса пире, чӑвашсене, хавхалантарса пырасса эпир шанса тӑратпӑр. Пурте пултараҫҫӗ вӗт. Ҫапла вӗт? Апла пулсан тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвар-ха вӗсене тепӗр хут сцена ҫине тухма пултарнӑшӑн. Нумай пуҫа ҫӗмӗрме тиврӗ пире, жюри пайташӗсене. Нумай шутларӑмӑр, тавлашса та илтӗмӗр. Ҫапах та эпӗ шутлатӑп, пирӗн жюри пайташӗсем тӗрӗс йышӑну турӗҫ пуль тесе. Мӗншӗн тесессӗн пурте тӑрӑшни куҫ умне тухса тӑчӗ. Епле пуян чунлӑ пирӗн ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем. Ӗҫчен тата апат-ҫимӗҫ ырлӑхӗпе ҫынсене тӗлӗнтерме пултарни те савӑнтарать. Ачисене юратни, мӑнукӗсене хисеплени, мӑшӑрне вырӑна хуни ҫакӑ вӑл ман шутпа ялти чӑваш хӗрарӑмӗшӗн кил вучахне упраканшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тавтапуҫ сире тепӗр хут. Эпир паян пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем палӑртмастпӑр. Пирӗн хӗрарӑмсен умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ кӑна вӗҫленчӗ. Ку республикӑра вӗҫленчӗ. Ҫавӑнпа эпир Йӗпреҫри пекех чи нумай балл пухнисене Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти культура ҫуртӗнче иртекен пӗтӗмлетӳ конкурсне йыхравлатпӑр. Халӗ чи нумай балл пухнисен йышӗнче пирӗн Краснова Надежда Юрьевна. Аршинова Валентина Валентинова. Тата пирӗн кам пуль теттӗр тата чи нумай балл пухни? Кам пурӑнать? Ҫӗрпӳрен кам тухрӗ? Вот, вот тӗрӗс. Ҫӗрпӳ хӗрне эпир пултаруллӑ хисеплӗ хӗрарӑма малалла йыхравлатпӑр. Васильева Надежда Геннадьевна. Маттур! Иванова камчы-ха вӑл пирӗн Вероника Ивановна. Тата тепри, чи хастарри вӗсен йышӗнче Спиридонова Венера Михайловна. Тавтапуҫ тепӗр хут вӗсене. Халӗ вара ҫак конкурса хутшӑннисене Пурне те эпир дипломсемпе чыслатпӑр. Ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн конкурсӑн пӗрремӗш турӗнче ҫавӑн пек хӑйсен маттурлӑхне, пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартма вӑй-хӑват ҫитернӗшӗн. Надежда Леонидовна Кузнецова паянхи конкурса хутшӑнса пирӗн программӑна пуянлатрӗ. Тавтапуҫ ӑна! Наталья Леонидовна Кузнецовӑна. Наталья. Тархасшӑн. Валентина Валентиновна Аршинована. Парнисене вара илемлӗ чечекӗсене паллах пирӗн ҫӗрпӳсем хатӗрлерӗҫ. Венера Михайловна Спиридоновна. Надежда Геннадьевна Васильевна. Надежда Юрьевна Красновна. Кӑлтӑксем, вӗсене эсир пирӗн Олег Михайлович кунта оператор пур, питӗ пултаруллӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗ. Ана вӑл видео ӳкерсе илет илч-халь, вӑл лартса парать, ҫавӑнта куратӑр, хӑвӑр ҫитменлӗхсене лайӑх тишкермелле, ҫитес ҫул хутшӑннӑ чухне ҫавсене пӗтермелле. Мӗншӗн тесессӗн конкурс вӑл, конкурс. Пирӗн чи пултаруллине, чи маттуррине палӑртмаллах. Хӑвӑрах куртӑр пулӗ, йӑла-йӗрке ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑни тата таса чӑваш чӗлхипе калаҫма пултарни, чӑваш ташши-юррисем сцена ҫине тухни, ҫакӑ мар-и вӑл пирӗн пуянлӑх? Шӑпах вӑт Чӑваш наци конгресӗ ҫак тӗллевпе ӗҫлесе пырать те. Паллах, тӗрлӗрен илтме пулать. Конгресс мӗн ӗҫлет тесе эпир конгреса пуҫтарӑннӑ ҫавӑн пек хастар чунлӑ ҫынсем. Эпир укҫа илместпӗр, ӗҫ укҫи илместпӗр. Акӑ тивӗҫлӗ канура эпӗ те хамӑр укҫасемпех автобуссемпе ҫӳретпӗр, ҫавӑн пек тухса пенси параҫ кашни уйӑхра. Ҫав укҫасемпе сирӗн кун пек тӗслӗх сирӗн районта та пур. Ираида Николаевна Филимонова та ҫавӑн пек хастар ҫын сирӗн. Ҫемьене упрассипе те, ачисене тӗрӗс воспитани парса ура ҫине тӑратассипе те, халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине, ташши-юррине, илемлӗ чӗлхине халӑх патне ҫитерес тесе пайтах вӑй хурать. Ҫакӑн пек пуян чунлӑ, маттур, хастар хӗрарӑмсемпе чӑнах та пирӗн Чӑваш наци конгресӗ пуян. Эпир ҫавӑнпа вӑй илсе пыратпӑр, малтан мала утатпӑр. Ҫакӑн пек конкурса ирттерме, паллах, хастар чунлӑ, пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм вӑл, ман шутпа, пуянлӑх. Ҫавна пирӗн хаклама пӗлмелле. Ахальтен мар Валентина Тарават ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем ҫырнӑ. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Ӑш сӑмахсем ҫине-ҫине калар. Пулсан анне е мӑшӑр юнашар, килет-ҫке пур тӗнчешӗн пархатар. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Тавтапуҫ сире те пулчӗ. Валерий Леонидович Клементьев пасӑр килсе кайрӗ пулсассӑн та, паллах, вӑл васкарӗ питӗ. Ҫакӑнти маттур ҫынсене эпир Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчисене хисеп хучӗпе чыслас терӗмӗр. Кун пирки пирӗн Валерий Леонидович ятарлӑ йышӑну тунӑ. Елена Викентьевна Герасимовӑна чӗнетпӗр. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн приказӗпе чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чысланӑ. Тархасшӑн. Ҫук килеймен пулӗ. Шырама пӗлӗҫ. Кама паратпӑр-ха тата? Кунта сирӗн нумай. Вара ҫак конкурса ирттерессипе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Пӗтӗм материалсене пуҫтарнӑ. Юрри-ташшисемпе те ӗҫлерӗ. Пирӗн Наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗ тата Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсӑн иртнӗ ҫулхи гран-прине ҫӗнсе илнӗ Ираида Николаевна Филимоновӑна хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Ираида Николаевна, тархасшӑн, утсамӑр. Тата малашне те ҫакӑн пек ӗҫлесе пултӑр. Ырӑ ӗҫсем туса чӑваш халӑхне савӑнтармалла. Герасимова Елена Викентьевна. Ҫитрӗ. Ҫитрӗ. Кулленхи пӗрлешнесе шанса тӑратпӑр. Пӗрлӗхре вӑй тенӗ, апла пулсан пӗрлешмелле. Вячеслав Павлович Степанова ҫитейментерӗҫ. Кайма паратпӑр. Ҫавӑн пекех Валентина Валентиновна Ивановӑна чыслас тенӗ. Тав сӑмахӗпе те чыслама йышӑннӑ. Тав сӑмахӗ Благодарность объявлена Смирновой Светлане Михайловне за активное участие в проведении зонального этапа межрегионального конкурса «Восславим женщину родную». Чуваш наци конгрессе президенчӗ, президент Чувашского национального конгресса Клементьев. Светлана Михайловна, сире чӗнеҫҫӗ сцена ҫине. Вӑхӑтра килме пӗлтӗр. Саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ. Пӗрлешӗпӗр малашне те. Петровой Луизе Валерьевне. Ҫук терӗҫ. Калашниковой Ирине Анатольевне. Пӗрле пулма пурӑнар, пӗрле ӗҫлер. Филимонову Григорию Николаевичу за активное участие в проведении зонального этапа межрегионального конкурса ку вӑл мероприятине ирттерме пулӑшнӑ спонсор ман шутпа, предприниматель тенӗччӗ. Амӑшне паратпӑр. Амӑшӗн ҫулӗпе ачисем утаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пирӗн вӑл ырӑ ӗҫсем ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Тавах сире. Тен, пирӗн жюри пайташӗсем калаҫас теҫҫӗ. Тархасшӑн, хӗрсем. Паллаштарса тухар-ха эппин. Нина Ивановна Дмитриева, сӑмах май, жюринче пирӗн Алексеева Инесса Геннадьевна вырӑнне паян Нина Ивановна Дмитриева пулчӗ. Пирӗн комитет пайташӗ тата ҫитменнине Шупашкар хулинче вӑл ветерансемпе ӗҫлекен пӗрлешӗве ертсе пыраканнисенчен пӗри. Нумай ӗҫ тунӑ вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче Чӑваш наци конгресӗнче. Пархатарлӑ ӗҫсем нумай. Малашне те сирӗн ырлӑхпа, сывлӑхпа, вӑй-хӑватпа пурӑнмалла пултӑр. Сире Турӑ упраса пурӑнтӑр, Нина Ивановна. Ҫитменнине Нина Ивановна нумаях пулмасть-ха ҫуралнӑ кунне те кӗрлеттерсе ирттерсе ячӗ. Ҫуралнӑ кунӗсем малашне ҫитсе пыччӑр. Тавтапуҫ сире. Антонина Васильевна Андреева. Ку пирӗн Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫи, пирӗн комитет пайташӗ, Ҫеҫпӗл Мишшин премийӗн лауреачӗ. Ӑна та тав тӑвар-ха. Унпа юнашар тӑраканнине паллаттӑр-и? Кам вӑл? Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Раиса Васильевна Сарпи. Валентина Васильевна Цыпленкова. Сӑмах май, пирӗн конгресс ҫав пек ҫемьесемпе те ҫынсене пӗрлештерсе тӑрать. Мӑшӑрӗ Оператор вырӑнче паян тимлет, мӑшӑрӗ кунта пирпе, жюри пайташӗ. Тавтапуҫ сире. Вӑл та Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Манпа юнашар тӑрать тепӗр тӗлӗнмелле ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ. Культура институтӗнче ачасене, ҫамрӑксене чӑвашлӑха юратма вӗрентекен, ал ӑстисене хатӗрлес енӗпе ырми-канми тимлекен декан, факультет, институт культурин деканӗ тата тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Раиса Михайловна Васильева. Халь эпӗ ыйтасшӑн саламлама хӑварма пултаратӑр пурте. Тархасшӑн сирӗн ҫакӑн пек илемлӗ, пултаруллӑ, маттур хӗрарӑмсене чыслар, мухтар вӗсемпе, мухтанар. Вӗсем пирӗн ыранхи куна малалла ӑнӑҫу паракан, вӑй-хӑват парса тӑракансем. Ырӑ кун, куракансем. Паянхи праздника кам килнӗ? Ҫӗмӗрле муниципальный округ ячӗпе хам ятран кам ҫак конкурса хатӗрленнӗ, кам хутшӑннине тав сӑмахӗ калас килет. Куҫкӗретех вӗсем Ӗҫӗсем, ырӑ ӗҫсем питӗ нумай тӑваҫҫӗ. Ҫак конкурс мероприятине шутласа кӑларса ирттереҫҫӗ. Вот пирӗнтен те Ҫӗмӗрле енчен конкурса хутшӑнаканни Арсеньева Валентина Валентиновна эпир асӑнмалӑх парне, чечек ҫыххи тата ырӑ сӑмахсем, тӑвар сӑмахӗсем калас тет. Ялта пурӑнать пулсан та вӑхӑтне тупать, ҫак конкурссенче нумай хутшӑнать. Пурне те тавах. Москалькин Андрей пулчӗ, вӑл район муниципалитетӑн ертӳҫин ҫумӗ пулса ӗҫлет. Анчах та кунта килме те вӑл вӑхӑт тупать. Эпӗ пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн. Ҫакӑнта конкурсра хутшӑнакансенчен иккӗшӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтне вӗренсе пӗтернӗ, тепӗр иккӗшӗ вӗренме пыма сӑмах пачӗҫ. Ку вӑл питӗ лайӑх. Залра ларакансене мӗн калас килет? Ҫакӑнта Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫынсем чӑваш халӑхӗн сӗткенӗ тӗшши тесе калас килет. Эсӗ мӗн пӗчӗкрен пулса тухать ҫак ҫӳлти атте панӑ йӑла йӗркене. йӗркене кӗнӗ йӑлана пӑхса пурӑннӑ ҫынсем ҫавӑнпа та пӗтӗм ӗҫе пӑрахса паян ҫакӑнта хӑвӑра кӑтартма, пире савӑнтарма, республика шайӗнче пысӑк ӗҫсем тунӑ ҫӗре хутшӑнма килнӗшӗн сире тем пысӑкӑш тав. Сире те, сире те. Хаклӑ тӑванӑмсем, манӑн та паян ҫакӑнта сас кӑлармасӑр каяс килмест. Чӑннипе те тӗлӗнсе каймалла уяв. Мӗн тери чаплӑ, хитре сӑмахсем, сӑвӑсем, юрӑсем янрарӗҫ хӗрарӑмсен ячӗпе. Йӑлт хӑпартланса карӑм, эп те хӗрарӑм вӗт-ха. Мӗн тери юратаҫҫӗ пире пирӗн сӑвӑҫсем, арҫын сӑвӑҫсем, эп те хӗрарӑм сӑвӑҫ пулнӑ май хӗрарӑмсен ячӗпе, аннесем ячӗпе, асаннесем, кукамайсем ячӗпе тата пӗчӗк хӗр пӗрчисем ячӗпе нумай сӑвӑ шӑрантарнӑ. Халӗ паян питӗ-питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ, пурте ывӑннӑ ҫавӑн пек нумай калаҫса тӑмастӑп. Пире ҫакӑн пек чаплӑн, кӑмӑллӑн кӗтсе илнӗ ҫӗрпӳсене ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет тата паянхи маттуртан та маттур хӗрарӑмсене пурне те эпӗ пӗлетӗп, пурне те юратса Чунтан-чӗререн саламлатӑп ҫакӑнта сцена ҫине тухса тӑрасси вӑл хӑй паттӑрлӑх. Паҫӑр конкурс жюри хӗрӗсемпе калаҫса ларам. Эпӗ пултараймастӑп. А вӗсем пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ячӗпе пӗр икӗ-виҫӗ йӗрке сӑвӑ та пулин вӑрӑм сӑввӑн пӗр пӗчӗк пайне каласа хӑварассӑм килет. Юрӑ та ку. Хӗрарӑм чун савни, ыр асанне, юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне, хӗрарӑм эсӗ ҫулӑмлӑ поэзи, чуна ҫӗклентерен ҫӗн юрӑ эсӗ, пӗр сӑмахпа пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Сирӗн ятпа маттур! Ҫакна палӑртса хӑварас килет. Куракансем пухӑннӑ чух, конкурсанткӑсем кунта тӑнӑ чух манӑн ҫакӑнта Ҫӗрпӳри культура керменӗнче тӑрӑшакансене тата Ҫӗрпӳ районӗн Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗн пайташӗсене чӗререн тав тӑвас килет. Айтӑр-ха вӗсене пурте пӗрле тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвар. Паянхи конкурса ҫакӑн пек илемлетме пулӑшнӑшӑн, юрри-ташшипе савӑнтарнӑшӑн тата ӑнӑҫлӑ ертсе пынӑшӑн эпир сире чӗререн тав тӑватпӑр. Ахальтен каламан, эпир пӗрлӗхре вӑй тесе малашне те пӗрле пулар, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнсассӑн, пӗрне-пӗри хисеплесессӗн эпир, чӑвашсем, нихӑҫан та пӗтместпӗр. Мехел ҫитсессӗн, тет, ыранхи куна та эпир ҫирӗп вӑй-хӑватпа утса кӗрсе каятпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла пултӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Тата малашне те ҫакӑн пек ӗҫлемелле пултӑр. Ырӑ ӗҫсем туса чӑваш халӑхне савӑнтармалла. Герасимова Елена Викентьевна. Ҫитрӗ. Ҫитрӗ. Пӗрлешнесе шанса тӑратпӑр. Пӗрлӗхре вӑй тенӗ, апла пулсан пӗрлешмелле. Вячеслав Павлович Степанова ҫитейментерӗҫ. Кайран паратпӑр. Ҫавӑн пекех Валентина Валентиновна Ивановӑна чыслас тенӗ. Тав сӑмахӗпе те чыслама йышӑннӑ. Тав сӑмахӗ Благодарность объявлена Смирновой Светлане Михайловне за активное участие в проведении зонального этапа межрегионального конкурса «Восславим женщину родную». Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, президент Чувашского национального конгресса Клементьев. Светлана Михайловна, сире чӗнеҫҫӗ сцена ҫине. Вӑхӑтра килме пӗлтер. Саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ. Пӗрлешӗпӗр малашне те. Петровой Луизе Валерьевне. Ҫук терӗҫ. Калашниковой Ирине Анатольевне. Пӗрле пулма пурнар, пӗрлешсе. Филимонову Григорию Николаевичу за активное участие в проведении зонального этапа межрегионального конкурса ку вӑл мероприятине ирттерме пулӑшнӑ спонсор ман шутпа, предприниматель тенӗччӗ. Амӑшне паратпӑр. Амӑшӗн ҫулӗпе ачисем утаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пирӗн вӑл ырӑ ӗҫсем ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Тавах сире. Тен, пирӗн жюри Пайташӗсем калаҫас теҫҫӗ, тархасшӑн, хӗрсем. Паллаштарса тухар-ха эппин. Нина Ивановна Дмитриева, сӑмах май, жюринче пирӗн Алексеева Инесса Геннадьевна вырӑнне паян Нина Ивановна Дмитриева пулчӗ. Пирӗн комитет пайташӗ тата ҫитменнине Шупашкар хулинче вӑл ветерансемпе ӗҫлекен пӗрлешӗве ертсе пыраканнисенчен пӗри. Нумай ӗҫ тунӑ вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче Чӑваш наци конгресӗнче. Пархатарлӑ ӗҫсем нумай. Малашне те сирӗн ырлӑхпа, сывлӑхпа, вӑй-хӑватпа пурӑнмалла пултӑр. Сире Турӑ упраса пурӑнтӑр, Нина Ивановна. Ҫитменнине Нина Ивановна нумаях пулмасть-ха ҫуралнӑ кунне те кӗрлеттерсе ирттерсе ячӗ. Ҫуралнӑ кунӗсем малашне ҫитсе пыччӑр. Тавтапуҫ сире. Антонина Васильевна Андреева. Ку пирӗн Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫи, пирӗн комитет пайташӗ, Ҫеҫпӗл Мишшин премийӗн лауреачӗ. Ӑна та тав тӑвар-ха. Унпа юнашар тӑраканнине паллатӑр-и? Кам вӑл? Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Раиса Васильевна Сарпи. Валентина Васильевна Цыпленкова. Сӑмах май, пирӗн конгресс ҫавӑн пек ҫемьесемпе те ҫынсене пӗрлештерсе тӑрать. Мӑшӑрӗ Оператор вырӑнче паян тимлет, мӑшӑрӗ кунта пирпе, жюри пайташӗ. Тавтапуҫ сире. Вӑл та Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Манпа юнашар тӑрать тепӗр тӗлӗнмелле ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ. Культура институтӗнче ачасене, ҫамрӑксене чӑвашлӑха юратма вӗрентекен, ал ӑстисене хатӗрлес енӗпе ырми-канми тимлекен декан, факультет, институт культурин деканӗ тата тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Раиса Михайловна Васильева. Халь эпӗ ыйтасшӑн саламлама хӑварма пултаратӑр пурте. Тархасшӑн сирӗн ҫакӑн пек илемлӗ, пултаруллӑ, маттур хӗрарӑмсене чыслар, мухтар вӗсемпе, мухтанар. Вӗсем пирӗн ыранхи куна малалла ӑнӑҫу паракан, вӑй-хӑват парса тӑракансем. Ырӑ кун, куракансем. Паянхи праздника кам килнӗ? Ҫӗмӗрле муниципальный округ ячӗпе хам ятран кам ҫак конкурса хатӗрленнӗ, кам хутшӑннине тав сӑмахӗ калас килет. Куҫкӗретех вӗсем Ӗҫӗсем, ырӑ ӗҫсем питӗ нумай тӑваҫҫӗ. Ҫак конкурс мероприятине шутласа кӑларса ирттереҫҫӗ. Вот пирӗнтен те Ҫӗмӗрле енчен конкурса хутшӑнаканни Арсеньева Валентина Валентиновна эпир асӑнмалӑх парне, чечек ҫыххи тата ырӑ сӑмахсем, тӑвар сӑмахӗсем калас тет. Ялта пурӑнать пулсан та вӑхӑтне тупать, ҫак конкурссенче нумай хутшӑнать. Пурне те тавах. Москалькин Андрей пулчӗ, вӑл район муниципалитетӑн ертӳҫин ҫумӗ пулса ӗҫлет. Анчах та кунта килме те вӑл вӑхӑт тупать. сӑмах каласшӑн. Ҫакӑнта конкурсра хутшӑнакансенчен иккӗшӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтне вӗренсе пӗтернӗ, тепӗр иккӗшӗ вӗренме пыма сӑмах пачӗҫ. Ку вӑл питӗ лайӑх. Залра ларакансене мӗн калас килет? Ҫакӑнта Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫынсем чӑваш халӑхӗн сӗткенӗ тӗшши тесе калас килет. Эсӗ мӗн пӗчӗкрен пулса тухать ҫак ҫӳлти атте панӑ йӑла йӗркене йӗркене кӗнӗ йӑлана пӑхса пурӑннӑ ҫынсем ҫавӑнпа та пӗтӗм ӗҫе пӑрахса паян ҫакӑнта хӑвӑра кӑтартма, пире савӑнтарма, республика шайӗнче пысӑк ӗҫсем тунӑ ҫӗре хутшӑнма килнӗшӗн сире тем пысӑкӑш тав, сире те, сире те. Хаклӑ тӑванӑмсем, манӑн та паян ҫакӑнта сас кӑлармасӑр каяс килмест. Чӑннипе те тӗлӗнсе каймалла уяв мӗн тери чаплӑ, хитре сӑмахсем, сӑвӑсем, юрӑсем янрарӗҫ хӗрарӑмсен ячӗпе. Йӑлт хӑпартланса карӑм, эп те хӗрарӑм вӗт-ха. Мӗн тери юратаҫҫӗ пире пирӗн сӑвӑҫсем, арҫын сӑвӑҫсем, эп те хӗрарӑм сӑвӑҫ пулнӑ май хӗрарӑмсен ячӗпе, аннесем ячӗпе, асаннесем, кукамайсем ячӗпе тата пӗчӗк хӗр пӗрчисем ячӗпе нумай сӑвӑ шӑрантарнӑ. Халӗ паян питӗ-питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ, пурте ывӑннӑ ҫавӑн пек нумай калаҫса тӑмастӑп. Пире ҫакӑн пек чаплӑн, кӑмӑллӑн кӗтсе илнӗ ҫӗрпӳсене ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет тата паянхи маттуртан та маттур хӗрарӑмсене пурне те эпӗ пӗлетӗп, пурне те юратса Чунтан-чӗререн саламлатӑп ҫакӑнта сцена ҫине тухса тӑрасси вӑл хӑй паттӑрлӑх. Паҫӑр конкурс жюри хӗрӗсемпе калаҫса ларап. Эпӗ пултараймастӑп. А вӗсем пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ячӗпе пӗр икӗ-виҫӗ йӗрке сӑвӑ та пулин вӑрӑм сӑввӑн пӗр пӗчӗк пайне каласа хӑварассӑм килет. Юрӑ та ку. Хӗрарӑм чун савни, ыр асанне, юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне, хӗрарӑм эсӗ ҫулӑмлӑ поэзи, чуна ҫӗклентерен ҫӗн юрӑ эсӗ, пӗр сӑмахпа пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Сирӗн ятпа маттур! Ҫакна палӑртса парас килет. Куракансем пухӑннӑ чух, конкурсанткӑсем кунта тӑнӑ чух манӑн ҫакӑнта Ҫӗрпӳри культура керменӗнче тӑрӑшакансене тата Ҫӗрпӳ районӗн Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗн пайташӗсене чӗререн тав тӑвас килет. Айтӑр-ха вӗсене пурте пӗрле тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвар. Паянхи конкурса ҫакӑн пек илемлетме пулӑшнӑшӑн, юрри-ташшипе савӑнтарнӑшӑн тата ӑнӑҫлӑ ертсе пынӑшӑн эпир сире чӗререн тав тӑватпӑр. Ахальтен каламан, эпир пӗрлӗхре вӑй тесе малашне те пӗрле пулар, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнсассӑн, пӗрне-пӗри хисеплесессӗн эпир, чӑвашсем, нихӑҫан та пӗтместпӗр. Мехел ҫитсессӗн, тет, ыранхи куна та эпир ҫирӗп вӑй-хӑватпа утса кӗрсе каятпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла пултӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ӳкерчӗк тума пурне те йыхравлатпӑр.